me tervitame teid kõiki Austriast, kohast nimega Hochfilzen, maalilisest paigast, nagu te isegi näete. See kõik siin laskesuusatamise maailma karikasarja järjekordse etapi hommikul on niivõrd kaunis, paitab niivõrd pehmelt hingekeeli, nagu seda teeb Pärt Uusbergi muusika. Selle sees tahaks lihtsalt olla ja siis tunned, et elu on ikka täiesti elamist väärt ja elamist väärt paik on see meie maailm. Me oleme teise võistluspäeva ootuses. Eilsel päeval oli siin Hochfilzeni laskesuusatamise staadionil 7000 ja natuke peale pealtvaatajat, aga täna on tulemas oluliselt rohkem rahvasse vägi, mis vooris siia juba kaks ja rohkem tundi enne võistluste algust, oli ikka tähelepanuväärselt suur ja seal tribüüni taga on ka see nii-öelda raja osa ja see on juba ka palistatud pealtvaatajatega ikka päris suures mahus. Täna on meil menüüs kaks võistlust. Esimene on naiste teatesõit, kus rajal on Eesti kvartett ja teine võistlus. Pärast lõudane võistlus on meeste jälitussõit, kust eilse sprindi põhjal pääses võistlema eestlastest ainsana Kalev Ermits. Aga eile oli siin Hochfilzenis mul kaks huvitavat kohtumist. Esimene oli päris õhtul, kui ma kohtusin ühe kohaliku härrasmehega, kes igal aastal ja seal juba aastakümneid on käinud siin Hochfilzenis maailmakarikasarja etappi vaatamas. Me leidsime kohe ühise keele, sest tal on veelgi pikem hall habe kui minul ja ta tai välja väga positiivse märgina, et ta on käinud neljal Tartu maratonil. Tema proua, kes oli seal kaasas, ütles, et tema on kahel korral läbi sõitud ja kiideti Tartu maratoni publikut, mis Elva eel aitab neid viimaseid kõige raskeid kilomeetreid läbida. Aga teine kohtumine on see, mida me pakkume nüüd vaatamiseks ka teilegi. Anatoli Smigun, meile kõigile hästi teada tuntud härrasmees, on uues ametis, on siin, on laskesuusatamise maailmakarika etapil ja teeb oma tööd Läti koondise juures. Anatoli Smigun, vy tut работаете как член сборной Латвии. Как вы туда попали и вы чем занимаетесь там? Ну, в основном я консультирую по технике. А как туда попал, Марис Чакарс пригласил помочь насчет техники. Так что я с 1 ноября консультирую сборную Латвии в техническом плане. И занимаюсь в основном киносъемкой и разбором техники. Вы со всеми занимаетесь? Расторгуевым тоже? Нет, Расторгуев и... Байбу, у них свои эти, как их, тим-команды, так что я никакого не имею отношения. Мы занимаемся с 12, ну, у нас тим, как сказать, 6 женщин, 6 мужчин, и вот я с ними этот, консультирую их. А эта работа как-то похожа на работу, вы сделали с Кристинкой? Или если биатлон, и все-таки немножко по-другому? Ну, во всяком случае, я с Кристинкой с ноября месяца не начинал. Вот только это. Вы довольны с этим работой? Работа есть работа, понимаете. 10 месяцев дома сидел, никому не нужен был. Пригласили, почему не прийти? Так что... Доволе. Ja taas jutuga Hochfilzenis Indrek Tobreluts, me oleme naiste teatesõidu ootel. Neli tuttavat nime, tuttav järjestus. Kas midagi on sellist ka, mis sinu jaoks on täna teistmoodi kui viimastes naiste teatesõitudes? Hetkel küll mitte midagi. Tavaline rutiin, lase relvad peale ja... Ja Regina ülesanne on hoida positsiooni gruppi keskele esimesel ringil ja siis vaatame, kuidas asjad sujuma hakkavad. Eile naiste sprindis ei läinud meil hästi. Me olime suhteliselt tagasihoidlikud. Kas see nii-öelda üleelamine on välja saadud ja see enam tänasesse kaasa ei tule? Ei, kaasa ta kindlasti ei tule. Jah. Et eile laskerajal ebaõnnestusime ja täna püüame paremini teha. Ilm pealtvaataja jaoks ja televaataja jaoks on parim, mis üldse olla saab. Kas ta on sportlase jaoks ka selline, et paremat ei ole võimalik isegi tahta?
Hetkel on olud jah hästi stabiilsed, aga siin mägedes muutub see olukord päris kiiresti ja on päris tugevaid tuulepuhanguid, et peallaskmine oli küll selline stabiilne ja vaatame, mis võistusel toimuma hakkab. Mis sinu ilmateade ütleb personaalne, et tuleb lund, tuleb tuult, kust poolt alt üles? Lund ei tule, põhimõtteliselt peaks päike varsti välja tulema, nagu siin kohati ongi, et aga nagu hetkel näha paar sellist lumepiiska tuleb, aga ilmselt see mingi libisemisele suurt mõju ei avalda. Sul on suurepärane oskus tavaliselt nihverdada kõrvale kõikidest vastustest, kui ma küsin, et mis kohta sa ootad, aga ma ikkagi jonni ei jätta, et vaatame, kumb siis peale jääb, et mis sa täna ootad? Stardinumbrid jagatakse enam vähem sellise võistkonna taseme järgi välja või eelnevalt saavutatud tulemuste järgi välja, et kui me 14 teeme, siis oleme teinud nii-öelda oma ära, kui sealt paremini on kõik hästi. Aitäh, Niir Krabeluts, edu tänaseks, tiirus kohtume. Ja hakkame siis otsast minema, kena laupäevane laskesuusatamise päev ja Tallinnast jätkavad Alvar Riisler ja Margus Ader. Ja aitäh Tarmole selle sissejuhatuse eest. Ma ei tea, Margus, kuidas sulle, aga mulle nagu väga meeldib Tarmat vaadata seal keskkonnas, et selge see, et ikkagi vanem mees tuleb saata Kesk-Euroopasse, tema enam Põhja-Euroopas ei käi, ikkagi oma kogemusest ja kõik see enam ei sobi käia sellistes pimedates kohtades, aga Tarmole jah, kuidagi väga meeldib ikkagi see Alpi kell ja need pasunad ja need söögid ja kõik edasi. Tere päevast ka minu poolt ja tõepoolest, kui ma Tarmat kuulasin, siis oli tõesti tunne, et meil kui Eestil oleks medali hõngu, sest Tarmo alustas nii hästi, aga õnneks me täna enam ei räägi sellest kitspüülist, nüüd on mis selge, kus pool see on ja eile oli see teemaks küll, aga tõepoolest Tarmole meeldib seal ja loodetavasti see teatesõit, mis üsna pea on algamas ja kui Indrek ütles, et oleme 14. Numbrial rajale minemas, siis tõepoolest, et kui 21 võistkond on, siis nendele televaatajatele, kes kindlasti hoiavad pöialt, tahavad, et Eesti koondis oleks eespool, siis mina peaks tõdema või mina tõden seda, et tegelikult me täna ei ole laske suusatamises isegi mitte keskel, vaid keskelt natuke tagapool, ehk see tõepoolest 14. Koht näitab seda, et kõik, mis sealt ette poole, oleme me oma keskmisest tasemel üleval ja kui vaadata veel tagasi seda, et kui kiiresti meile siis sõitseme, kui Indrek tõi välja seda, et me ei saanud lasketirus hakkama, siis mina tahaks ikkagi öelda seda, et tegelikult suusa rajal see kaotus, mis praegu võistkonna kohta tuleb, et see on nii suur, et koht 14. Ette poole tähendaks seda, et kõik sportlased, kes täna rajal lähevad, peavad suusarajal juurde panema ja tiirus naguni eksida palju ruumi ei ole. Me oleme nüüd palju näinud siin ülekanne teel ka eilsel päeval seda Tiroolide ilu. Sel hooajal oleme nüüd Tiroolides esimest korda, aga juba päev vähem kui 2 kuu pärast peetakse Lõuna Tiroolides selle hooaja suursündmus, maailmameistrivõistlused. Itaalias Antol siis. See juures on need keskused omavahel suhteliselt lähedal. Umbes selline 3-tunnine väga ilus sõit mööda serpentiine ja orge. Aga jah, me oleme siis selle hooaja teise naiste teatesõidu ootel. Östersundis võitis Norra, kes on ka valitsev maailmameister. Teiseks tuli ajaloos esimest korda pjedestaalile jõudnud Šveits. Ja kolmandana lõpetas selle võistluse Rootsi, kes viimati võidutses maailmakarika sarjas 9 hooaega tagasi. Ehk umbes siis, kui suur osa praegusest Rootsi koondisest oli veel 8. Klassi keemia tunnis. Nii nagu eelmisel nädalal on ka täna stardis kokku 21 naiskonda ja kui keegi on puudu, siis on taaskord Slovakkia. Paulina Fjalkova, kel on siin olnud meniski probleem, oleks võinud täna startida, aga hoopis nende neljas number Terese Poljakova on haige ja kuna pink on niivõrd lühike, siis ei saagi Slovakkia täna üldse starti tulla. Aga meie oleme stardis numbrial 14, see tähistab meie kohta Östersundi teatesõidus ja meie neliks siis on harjumuspärane, kellest ka rääkisime ja nüüd siis meie nelikust juba pikemalt. Alustab kõigepealt Regina Oja, kellel on hooaja alguses olnud talle mitte omaselt ka probleeme laskmisega. Eelmisel nädalal tegi sisuliselt karjääri esimese ebaõnnestunud teate, kui kaotas avavahetusjärel Itaaliale minuti ja 8 sekundit. Aga me teame, et Regina kindlasti võimeline palju paremaks. Teises vahetsus tuli Domingas, meile 85, aga peaks ikkagi minema aina paremaks, arvestades tema taastumist. Kolmandas vahetuses Johanna Talihärm heile kohaks 59. Pääses Ainsan jälitussõitu ja neljandas vahetuses Grete Kaim, kes eelmisel nädalal Östersundis sõitis välja karjääri parima tulemuse ehk 27. Koha. Margus hakkas siin kohe väga kiiresti analüüsi tegema sellele, mis seisus me praegusel hetkel oleme. Aga jah,
et põhimõtteliselt ma nõustun sinuga. Võib-olla praegu on see 90-ndate alguse 8. koht natuke keeruline. Eelmisel aastal sõitis täpselt selles samas järjestuses naiskond Canmore'is välja 9. koha. 9. positsioonil olime me parimal juhul ka 6 päeva tagasi Östersundis, nii et jah, kui me saavutame parema koha kui Östersundis, võiksime praeguses seisus olla ehk rahul, ehk kohad 13 ja üles. No mul ei tulnud teile und, et siis ma natuke lammutasin seda suusasõitu tiirus tegutsemise tööd ja ka laske täpsus, siis jõudsin ikkagi arvamusele, et tegelikult kõige suurem kaotus tuleb suusarajal. Mitte kuskil mujal, loomulikult laske tiirus võiks täpsem olla, võiks kiiremini lasta, võiks ka seda tiiru osa kiiremini läbida, aga kaotus suusarajal oli ikkagi eilsel päeval nii suur, et see tõepoolest ei anna võimalust väga palju võidelda kõrgema koha eest, kui siin starti number on, nii et kõik, mis on ette poole, on tänasel päeval väga hästi, kui nüüd ühe ööga pole suurt muutust muutunud. Jah, aga kaotus suusarajal alati ei tähenda nüüd ka seda, et sportlased ilmtingimata peaksid olema nüüd meeletud kevad, et ega see on ka lõpuks ju sõltuvuses mitmes komponendist alates sellest, mis sinna ka suuskade alla pannakse ja nii edasi, et eelmise nädalal Östersundi teates me ju ka ikkagi mingisugust tagasid, et saime, et need suusad kõige paremini ei toiminud. Ja mitte ainult ka selles, mis suuskade alla pannakse, vaid ka see, mis valik on sul üldse suusk võtta, näiteks eile värske lumi, et kas sul on konkreetselt võtta selle värske lume jaoks suuska sellises suusapargis, nagu Eesti koondislastel kasutada on. Et sinna niisama Fischeriga ja nõus, ei võta igasugust nõus, aga samas me ei saa ka täna väita seda, et meil ei ole hooldetiimis mehi. Ei, kindlasti. Meil on hooldetiim väga hästi komplekteeritud, meil on tegelikult piisavalt suuski sportlastel, jah, kui sellel ühel päeval ei leite õiget suuska üles või hooldetiim eksib, siis on see täiesti arusaadav, aga ütleme nii, et kõikidel hooldetiimidel on ikka ühesugust võimalused. Ja samas ma olen täiesti veendunud, et ka meie hooldetiim on teinud nii hästi kui vähegi võimalik. Ja täna on võimalik siis uues stardis ka hooldetiimil näidata oma sisu ja sportlastel seda, milleks nad siis võimelised on. No selles mõttes ma ei ole suga muidugi nõus, et ega kõigil hooldetiimil ikka samad võimalused ei ole. Et sa saad sellest aru, et suurtel tiimidel on ikkagi ju märksa suuremad need võimalused. Ja aga Alvar, kõik oleneb stardipositsioonist. Et selge on see, et kui norralased on pidevalt nelja sportlasega esiotsas, teate sõitudes kogu aeg esikolmikus, siis selge on see, et neil peavadki paremat tingimust olema, sest nad on selle eest väga palju võidelnud. Ja aga palju nemad panevad puusse, on pannud selle aasta Norra puusse ja kohe jõuame Saksamaa juurde, kes oli ka eile täiesti puusse pannud, hoolimata sellest, et seal määrde tiimis on oma 10 meest. Jaa, aga pigem on see, et lihtsam on niimoodi edasi minna, kui vaadata nende asjade otsa, mis sul kasutada on, mitte selle otsa, mis siis nii-öelda naaber liivakastis on, sest sinna liivakasti võib-olla ei saagi mitte kunagi mängima. Jaa, ja tegelikult ka, et ega meie hooldetiim on tegelikult väga kogenud mehed juba ja palju näinud vaeva, väga palju teinud häid suuski ja teisalt ka seda ikkagi, et nende töö maht on väga suur selle nende päevade jooksul, mis maailmakarika etappe siis. Ja lõpuks see töö maht peab on ju jõudma ka tulemus, et kui see jõuab, on kõik hästi, aga teine kord ongi nii, et teed hullumoodi tööd, aga tõepoolest seda tulemust ei saavuta. Östersundis esikolmikus lõpetanud naiskonnad pole tiime vahetanud, kõik on sama Norral, Šveitsil ja Rootsil. Norra nelik täna Karoliine Ofikstad Knotten, Ingrid Landmark Tandrevold, Tiril Ekhoff ja Marte Olspu Röiseland. Šveitsil siis Elisa Kasparin, Selina Kasparin, Aita Kasparin ja Leena Häkki, ehk siis 3 õde ja tänavu ikkagi eliitsõitjaks end sõitnud Leena Häkki. Rootsi, nende nelik täpselt samasugune samas järjestuses. Lynn Persson, Elvira Ööberi, Muna Broorsson ja Hanna Ööberi. Muidu eelmisel nädalal oli see huvitav siis seik pedestaalil, et 5 õde oli kokku pedestaalil nendest siis 12 sportlasest, kes naiste teatasõidus pedestaalil käisid. Seejärel Saksamaa koondise jaoks eilne sprint nende koondisele peaaegu kõige kehvem start, kui ükski 6 naisest ei jõudnud maailmakarika punktidele. Nii suure populaarsusega riigis on see ikkagi šokk, aga toodi siin paralleele juba eelmise aasta Oberhofiga, kui individuaalselt saadi sprintis parimana 34. koht. Seejärel suudeti end teateks vastu, siis võtta end kokku ning naiskond lõpetas selle sõidu teisena. Ühe vahetuse võrreldes eelmise nädalaga on nad teinud Franziska Preussi asemel läbi pankruvahe. Franziska Hildebrand. No kergelt tundub riski maiguline, aga otsus on selline. Ja Saksamaal jah, puudub siis endiselt sel hooajal individuaalne pedestali koht nii meeste kui naiste arvestuses. Ja see vorm ei ole Saksamaa võistkonnal tervikuna hea olnud, aga
aga no näeme, uus aasta ei ole kaugel ja kuna neil ikkagi kodus kaks sellist võimsad maailma karikatappi, Oberhof ja Ruupolling tulemas ja sealt jääb MM-ini veel kuu aega aega, siis kindlasti Saksamaa niimoodi sõitma ei jää ja küll need pedestaali kohad ka tulevad. Numbrial 5 stardib Venemaa, keda ma täna küll loeks ka võimalik esikolmiku naiskondade ringi. Heile sõideti individuaalselt väga südilt ja see tipnes siis Svetlana Mironova karjääri esimese pedestaali kohaga kolmanda koha näol ja Mironova sõidab täna siis kolmandat vahetust. Jaa, Venemaal omad võimalused kindlasti on, aga just võib-olla kaks esimest vahetust peavad hästi tegema. Eile küll sprindis Ressova tegi väga hea sõidu, näeme kuidas ta siin esimesel etapil hakkama saab, aga kui me räägime tõesti sellest, et kellel kuskil üldse nõrgemad ülid on, siis norralastel, kui esimene vahetus välja veab, siis järgmised kolm on ikkagi ülitugevad, eriti suusarajal. Ja numbrial 6 Prantsusmaa, neilgi üks vahetust, Chloe Chevalier astub kõrvale ja tema asemele siis kõvas suusataja Silja Aimonier. Nii et tõesti selline võiks siis meil olla laias laastusse favoriitide ring ja kahes esimeses vahetuses mõistagi ka Itaalia, kelle võistluse avavad Liisa Vitozzi ja Dorothea Viirer. Liisa Vitozzi alustas ka eelmisel nädalal väga vägevalt seda teatesõitu, tõi naiskonna esimesena vahetusest, aga seejärgselt teises vahetuses Nicole Gontier läks väga raskeks ja keeruliseks. Aga tundus, et Regina Oja ka oli siin kenasti pundi keskel olemas vaheajad. Saame sellelt 2-kilomeetriselt ringilt 1,1 kilomeetri pealt ja 1,4 kilomeetri pealt ja samuti enne lasketiiru. Nii et jah, huvitav on nüüd näha, mida Itaalia suudab kahes esimeses vahetuses. Esiteks Vitozzi. Ma ei tea, kas ta nüüd pinge all ei pea vastu või milles asi on. Mäletad eelmine aasta Oslos samamoodi, kui oli võimalik heidelda selle maailmakarikasarja üldvõidu eest. Noh, täielik krah tuli sealt kohe sprindist ja sel aastal ka ju arvati, et Vitozzi tuleb, hakkab tegema koos Viireriga koos, hakkavad seal jagama kohti. Noh, lõpuks on ainult vari olnud seal Vitozzist siis Viireri seljada. No täna peamine põhjus, kui rääkida Liisa Vitozzist, on see, et ta hetkel ei ole nii heas füüsilises vormis suusarajal, kui ta oli siis eelmisel hooajal, kui ta võistles maailma kõrka üldvõidu eest. Et täna ikkagi tundub, et tema sõiduaegu võrrelda võistkonna siseselt Viireri, Quintieri ja San Filippoga niimoodi, et ta San Filippoks sõidab võrdselt. Quintier ja Viirer sõidavad selgelt paremini ja ma arvan, ka see on selline kindlasti väike põhjus selleks, et tal ei ole sellist enesekindlust. Ja enesekindluse muidugi annab see, et kui sul tuleb õnnestunud start, Vitozzil õnnestunud start sel hooajal veel pole olnud ja need sprindid, mis ta siin sõitnud on, on sellised tagasihoidlikult olnud, nii et tema ei ole veel kõige paremas hoos, kui just Viirer seda on. Regina Oja hetkel 16,6,1 sekundit kaotust siin esimeses vahepunktis Norra koondisele. Ja sellele tänasele sõidule ei järgne siis meeste teatesõit, vaid kell 15.40 algab meil hoopis meeste jälitussõidu ülekanne ning homme siis naiste jälitussõid kõigepealt ja seejärel meeste teatesõit. Ja huvitav, et meil on kaks nädalat hooaja algusest ja me oleme nüüd alles esimese jälitussõiduni, mis tegelikult on ikkagi laskesu maailmas koos maistartide kõige populaarsem, kõige haaravam ala. Koos ka teadete. Ja igal aastal siis Rahusana alaliit teeb väikseid muudatusi, et liikmesriigid istuvad koos ja siis ühiselt mõeldakse asjad läbi, tehakse väiksed muudatusi ja selle aasta siis selline väike muudatus tõepoolest on see, et toodi siis ühele maailma karikaetapile juurde need segateate sõidud ja paaris segateate sõidud, mida me näeme siis selle aastal kolmel maailma karikaetapil, järgmisel on siis Pokljuka maailma karikaetapil jaanuari lõpu. Ja kuskilt siis pidi ruumi tegema ja mujal teha ei olnud, kui üks sprint ja üks jälitussõit sõidetakse selle aastal vähem. Ja näha oli, et ka Eestimaa sinimust valge kenasti ja siia on kirjutatud vasakul pool, näete seal, Kalev on kinna lipu peale kirjutatud, nii et Kalevi fännid on kindlasti kohal. Ja laskesuusa turism üldse Eestis on korralikult edasarenenud, Östersundis samamoodi nägime inimesi ja tegelikult nendesse kohtadesse minna ei ole nii raske ja eriti ütleme siin Kesk-Euroopas ikkagi väga ilusad paigad, lähimad lennujaamad on ka alati kusagil olemas. Ja kuna me hakkame nüüd jõudma esimesse lasketiiru, siis kiiresti ka sellest, olge meiega sotsiaalmeedias ka teemaviide 5-5 Twitteris, Instagramis, Facebookis. Eile meil oli väga hea meel saada teilt pilte, väga toredaid pilte. Saatsite meile sellest, kuidas te laskesuusatamist vaatate, aga jah, jälgige siis meil kõige meie Instagrami selleks, et neid pilte ka vaadata. ERR Sport Instagramis ja olge meiega ja sinna palju ka laskesuusatamisega seotud materjale paneme ja kindlasti
ühel hetkel ka Margusega teeme sellise küsimus-vastuse rubriigi seal. Aga nüüd siis juba jutust aitab. Nüüd lähme võistluse juurde. Esimene lasketiir alati teatavaid korrektuure teeb. Ja ikkagi tuulelipud natukene lehvivad, on praegusel hetkel mul selline tunne. No natuke lehvib ja natuke sajab lund ka ja see teebki laskesuustumise põnevaks ja annab ka nendele, ehk näiteks Eestile, täna võimaluse. Kui eespool eksitakse, meie teeme oma ära, on võimalus ettepoole tulla, aga 21 võistkonda rajal kõik on jõudnud esimesse lasketiiru. Nii et möödalasu korral täna trahviringile kohe minema ei pea, on võimalik võtta 3 varupadrunit ja siis, kui alla ei saa, tuleb minna trahviringile. Trahviringi pikkuseks ikka 150 meetrit, distantsiks 6 kilomeetrit igal naisel. Siin siis näeme Regino ja laskmist vasakule ekraanil. Üks varu tuleb nüüd igal juhul võtta, üks varu ei ole hullu. Peas on alati saada märgid maha. Ja Prantsusma, Saksama, Norra on kenasti minema saanud ja hoiame nüüd nii, ka Reginale pöialt saame. Ja Regino ajal on eelkõige mure olnud lamades laskmisega. Et kui huvitav, kas tal on nüüd midagi konkreetselt seal valesti või milles küsimus on, aga millegi pärast see protsent on sel aastal kuidagi väga langenud. No, eile ju ka, ei, no, neli jah, tuli kohe. Eile tundus, et oli tuule, noh, ei saanud tuulele tõesti sportlane pihta, et see, mis treeningutel seal toimub, kuidas ta laseb, täpselt ei tea, aga Indrekust võis aru saada, et tegelikult on laskmisega kõik korras, eile oli ebaõnnestunud, nii-öelda lasketiir ja see igal juhul, kui sa eelneval päeval ebaõnnestud võisteldes, siis see tuleb ikkagi sinuga kaasa ja ütleme nii-öelda jälitab sinna nagu tükk aega ennem kui sa jälle saad need nii-öelda stabiilselt nulle laskma. Nii, aga esimese tiiru järel esiviisik meil järgmine Venemaa, Norra, Saksama, Ukraina, Itaalia, Eesti koondis 11.13,8 sekundit kaotust. On ära läinud, ütleme selline 9. punt, siis on 5 sekundit vahet Schweigeri ja Baudri vahel, kes on 10. Regina siis 11. Ja Regina selja taga on nüüd see sama Šveits, kes eelmisel nädalal üllatas teise kohaga. Seejärel Poola 13. 15,2 sekundit kaotust ja väga loodaks, et äkki mingi ime läbi suudetakse see vahe kinni sõita, aga paistab, et nii ei ole läinud. Ja seal Bulgaaria ja Austria vahel tuleb väikene paus. Aga läheme nüüd pildis praegu korra ja helis siis Hofilsenisse. Nii, siin on siis Regina Oja esimene tiir, Indrek, sinu selgitus. Jah, tuli tiiru, tuul oli natuke tugevam. Nägin, et Regina reageeris, tegi 2 parandust tuulele vastu ja väga hea laskmine. Tegelikult lihtsalt kiirenev rütm ja ilmselt kolmas lask oli lihtsalt selline väike näpu iga ja teised ilusti keskel. Ja. Aitäh praegu Indrek, aga ütlen siit poolt veel ka juurde, et tuult on tulnud juurde ja taevas on läinud päris pilviseks, mis tõttu siin need olud tõepoolest hakkavad olema sellised mägede olud, aga praegu siit kõik. Selles mägede olud meile minu mõelest alati meeldivad, sellepärast, et need segavad laskesuusatamises kaarte ja annavad sageli võimaluse väiksematele riikidele. Ja kui siin rääkisime sellest, et mis on mõne võistkonna siis tugevused ja nõrkused Venemaa, kindlasti selline küsimärk esimene vahetus, aga praegu Resova on hästi hakkama saanud ja kenasti siin rivi ees ja ka Vitotsin rivi ees. Venemaa võitis eelmisel aastal Oberhofis viimati esimeses vahetuses. 23-aastane Kristina Resova tegi eile karjääri parima tulemuse, jõudis oma karjääri 4. maailmakarika etapil esimest korda punktidele, kui oli 19. ühe eksimusega. Seejuures sõitis 2 esimest ringi väga kõvasti, aga viimasel andis kõvasti ära ja sõidab täna üldse esimest korda Venemaas teate sõitu. Ja kui sa Venemaal sõidad esimest korda oma teate sõitu, siis see riik, mis on laskesuusatamise järgi ka päris hull, vaadatakse siin väga hoolikalt ja pärast analüüsitakse siin veel rohkem, et see on väga märgiline sündmus sellises riigis. Ja kindlasti ka ikka igal pool mujal, et hoitakse pöialt ja tahetakse, et õnnestumine kindlasti tuleks, aga nüüd on see 9 võistkonda ees saanud ja hästi püsib ka seal Bulgaarlanna. Väga hästi püsib. Todorov ainult 9.5,2 sekundit pausi või vahet ja sealt nüüd tagant tuleb ka Regina Oja, et selles mõttes ka sõidupoolest on kõik hästi. Vahe praktiliselt sama. 14.1 on nüüd, nii et Reginal ka teine ring on senimaani sujunud kenasti ja tõesti ei olnud ta praktiliselt üldse maailmakarika sarjas nii-öelda teate sõidu avavahetuses ebaõnnestunud. Neid momente ei olnud senimaani veel. Eelmisel aastal Östersundis segateate sõit, võib-olla täpselt samamoodi ja siis nüüd eelmise nädalal Östersundis tavaline teatesõit, aga jah, üldjuhul ikkagi need vahed sinna 0,5 minutit, 45 sekundit on olnud ka sõita 15 sekundit, et selles mõttes Regina on olnud avavahetustes enamasti väga kindel. Ja hästi oluline on saada see esimeses lasketiirus ikkagi need märgid niimoodi alla, et sa saad grupis minna rajale, sa ei ole kaugel
ja praegu on õnnestunud, on küll Eesti võistkond sõitmas seal teises grupis ja ees siin 9 võistkonda tulemas, aga seal teises on ilusti sees. Hea püsti tiiruga oled sa siin esimeses grupis kohe tagas. Ja sealt kohe alt oli näha ka. Ja nüüd Kasahstani esindaja vajutab Visnevskaja. Kalina Visnevskaja, kes on siin ka mõnda aega olnud eemal. Ja ma ei tea nüüd, mis imeta selle triikiga tegema läheb. No üritab ikka midagi maksma panna ja ju ta tunneb seda, et ega võistkonna peale täna võibolla suures pildis nii-öelda lõpprotokollis kõrget kohta loota ei ole, aga teeb võistlus huvitavaks ja kui keegi siin kaasa läheb, siis mine tea, võtab tänu sellele mõnegi võistkonna siit nii-öelda rajalt maha, aga praegu küll tundus, et keegi nagu otseselt seda rünnakud vastu ei võtnud, et võeti sellise mõnusa rahuga, sest lasketiir on kohe ees ja püsti lasketiir ja ennem püsti lasketiir ikkagi kiirendada, see on ikkagi väga-väga suur risk ja saame näha, kuidas siis Visnevskajale õnnestub see. Ja 26-aastane Kalina Visnevskaja ongi sõitnud põhimõtteliselt viimastel aastatel välja Kasahstani laskesuusatamise parimad tulemused Romani Jeriomini kõrval olnud 3 hooaega tagasi 4., 2 hooaega tagasi 6. ja 3 hooaega tagasi ka 8. Oli siin tõesti natukene aega eemal suurest laskesuusatamisest vahepeal ja siis eelmisel hooajal jällegi tuli tagasi, aga ei ole nüüd väga suuri tulemusi pärast seda tagasi tulekut tulnud ja Visnevskaja tegelikult selle käiguga lõpuks ei saavutanud mitte midagi. Ei saavutanud ka edu. Ja see 8 koos ikka liigub hästi ja Regina tuleb ka vahetult ennem lasketiiru, siis Eesti kaotus 16 sekundilt, et kohe oleme Poola selja taga ja nüüd siis teine vaatus esimesel vahetusel. Ja Eesti koondis 11. märgil pöidlad pihku Regina Oja. Vitozzi alustab väga kiiresti, endale omaselt väga kiiresti, tuleb või üksi trahv siit. Ja punast välgub päris korralikult, nii kas Venema kord on nüüd. Ja läheb ära, Kristina Ressova teist päeva järjest teeb suurepärase võistluse legendaarse Anfisa Ressova tütar. Nüüd jõuame kindlasti temast viimase ringil päris palju rääkida. Paudri on lastnud 4 maha, Kasahstan läheb siit nulliga minema, Eestil 2 märki jäänud ülesse, nii et 2 varu peame igal juhul võtma. Ja Prantsusman hädas praegu, viimane varupadrun läheb ja Kasahstani esindaja ikkagi tegi hästi, et läks teisena minema ja Eestil 1 varupadrun kindlasti tarvis. Kohe maha võtta ja tuleb õnneks maha ka nii, et saame meiegi minema ja läheme siit ära umbes nii poole minutilise, natukene alla poole minutilise kaotusega ja kes nüüd tiir on jäänud, Ukraina on jäänud ja see sama Bulgaaria on jäänud, kes tõenäoliselt endale ikkagi tegi teisel ringil liiga. Nii, Regina läheb ära 14.29 kaotus, nii et ei ole üldse hull seis Eesti koondisel. Ja bulgaarlane praegu tegi sellise vea, et vähemalt see arvuti näitas, et märk jääb üles, tal oli veel üks padrun lasta, ta ei lasnud seda ära ja läheb praegu trahvi ringile, nii et unustas ära, et tal on veel üks varupadrun lasta, nii et võttis kohe selle trahvi ringi vastu ja tegelikult on niimoodi, et kui sa jätad meelega, noh, praegu küll kogemata, aga põhimõtteliselt tõlgendamise küsimus, ikkagi meelega jätsid laskmata, sellest saad ka karistada. See, et ees on Ressova ja Visnevskaja sobib meile selles mõttes hästi, et äkki me nüüd ajalist kaotust viimasel ringil nii suurt ei saa. Eile ka Ressova ikkagi viimasel ringil kukkus väga ära, sisuliselt oli esikümne konkurentsis, nii need sõbrad on ka tulnud kohale Krasnojarskist. Ja Venema koondise treenerid võivad olla rahu tõesti naiste teate sõidus. Hea küll, eelmisel aastal see 1 võit tuli, aga tervikuna midagi väga suurt nüüd viimastel aastatel tulnud ei ole. Aga anname korra sõna ära Hoffilserisse. Teine tiir on läbi, Hindrek Tobreluts 2 varu, aga siis sai Regina maha. Jah, natukene palju selles mõttes, aga ega siin ei ole lihtne lasta, et kuigi tuult väga palju ei anda, aga ilmselt need keskpäästlikud tingimused on ka laskust põjutavad piisavalt palju, et ilmselt oli siin sellised nii-öelda punnitatud laske võib tulla vahele, et lihtsalt hapnik saab otsa ja peab sellise vahehingamise tegema, et ilmselt sellest, aga samas midagi hullu ei ole, kontakt võistlejatega on olemas ja seal 6. kohani ei ole pikk tee. Jälgime mängu, aitäh! Meil naabritega oma võitlus ka käimas, seejuures Läti ja Leedu ei suuda isegi koondist välja panna naiste teate sõidus ja Soome on praegusel hetkel viimane 21. ning meie siis hoidmas hetkel 14. kohta ja eespool ka Rootsist. Rootsi on 16. avavahetuse siis teise tiiru järel. Lisa Vitozzi paistab, et sel korral seda avavahetust ei võida, aga see, et Norra on neljas, on nende jaoks ülimalt oluline. Austrial ka väga hea seis. Schweiger on teinud hea vahetuse. Neil tuleb nüüd Katariina Innerhofer, kes on teinud hea hooaja alguse. Ja ka Prantsusma on kenasti tulnud, nii et ka Prantsusma ei anna siit midagi ära, Peskond on hea vahetuse ja vaata teinud. Seda, et lund sajab.
lund tuleb kergelt ja tegelikult see rada sõitmise mõttes nüüd tehnilisuse mõttes ei ole ühegi sportlase jaoks väga meeldiv, sest ta on selline tugevaks aetud ja siin kui suusk nüüd suusamuster väga hästi ei kandi ja hästi jookse, siis võib-olla isegi päris ebamugav, aga kui suusaga kõik hästi, siis on mõnus sõita ja näeme, Vistevskaja nüüd natukene raskeks läinud ja Vitoci üritab praegu Resovat kinni püüda, see vahe 4,8, kui see oli 10,4, nii et Vitoci teeb nüüd seda sõitu, mida ta sel hooajal veel teinud ei ole. Ja meie vahe oli 29,9, mis paistab, et nüüd on enam vähem jäänud samaks, seal tagant tuleb nüüd Regina Oja Poola selja taga ja siis omakorda meie selja taga on Ameerika Ühendriigid ja see vahe on nüüd 29,9, nii et vahe ei ole suuremaks läinud, isegi natukene on tulnud seda vahet tagasi. Aga teie ees on siin siis Anfisa Resova tütar, tõepoolest Venemaa koondis täna sõitmas viiendat korda alles. Ema tõesti teinud siis sellise tembu, et tulnud olümpiavõitjaks nii laske murdma suusatamises. See juures mingi hetk ema, kes teeb ikka väga kõvasti häält, kui on vaja. Tõdes, et kui Kristiinat ei võeta Venemaa koondises, siis tuleb lihtsalt kodakondsus ära vahetada, minna kuhugi mujale. Ja näiteks sel hooajal peaks nüüd jaanuaris esimest korda Sloveenia eest sõitma endine Venemaa koondislane Olga Potšafarova. Jah, ta treenis juba suvel seal Sloveenias ja seal on küsimus selles ka, et kas Venema alalit annab selle loa nii kiiresti. Aga nüüd on näha tõusul, kui Vitoci tuleb natukene Resovale lähemale, see vahe väheneb ja Resova võitleb kõvasti. Hambatriisti tuleb seda viimast tõusu. Siit ei ole palju jäänud siin laskumine. Esimesed suured stardid ikkagi maailmakarika sarjas, aga Kristina Resova on alustanud küll vägevalt ja Višnevskaja punnitab, nii nagu eelmisel ringil, punnitab hambatristis ja tõesti see pea on juba suuskadest 2 meetrit eespool. Ja Schweiger on ka vägevad vahetus siin koduradadel tegemas ja toomas praegu Austriat neljandana, viiendana siia vahetusalasse, kui Venemaa tuleb ja see on igal juhul korralik Resova poolt sõidetud avavahetus. Regina Oja tulnud hästi 5,4 peal endiselt seal tõusu otsas ka 28,9 sekundit kaotud, mis tähendab, et ta ei kaota juurde Resovale. See vahe on praktiliselt sama ja kui siit nüüd tulla sellise pooleminutilise kaotusega vahetusse, oleme teinud hea alguse. Ja kindlasti on see suurepärane, et Regina jaksab täna kannatada, jaksab sõita ja jaksab seda viimast ringi ja nüüd on vaja see viimane tõus ka vägevalt vastu pidada, kui on võistkonnad kohe-kohe siia vahetusalasse jõudmas ja siit on ikkagi vaja läbi lasketiiru tulla, nii et oma väike ringik ära teha ja Vitocil on võimalus siin Venema naiskond peaaegu kinni püüda. Ja väikne paun nüüd tehakse ja siis juba publikumi ees tehakse teate vahetus, kus Venema koondisel läheb teist vahetus sõitma Larissa Kuklina ja Itaalia koondisel ei keegi muu kui Dorotea Viirer ise. 9. maailmakarika etapivõit tuli eilsel päeval, aga Itaalial on see nüüd kõige suurem õlekõrs see teine vahetus, et teha siit mingisugune vahe järgmistele sõitjatele ette. Igal juhul Venemaalt Itaaliat väga korralik avavahetus. Austria kodupubliku ees teeb nüüd vahetuse, tuleb Julia Schweiger kolmandana, nüüd läheb ja saadab tema teele Katariina Innerhofferi. Läheb Norral Ingrid Landmark Tandrevold maailmakarika sarja teine naine, nemad siis hetkel viiendal kohal. Prantsusmaa on sees, Šveits on sees ja meie tuleme nüüd sealt tagant ka 28,9 oli vahe ja Regina võtab 4 sekundit tagasi selle lõpuga, nii et ma julgeks nüüd öelda, et see oli äkki karjääri paremusel teine teatesõit Regina Oja jaoks ja väga super töö esimeses vahetuses. Me vahetame 14. kohal. Ja kui viimasel ringil võtta ikkagi liidrilt 4 sekundit tagasi, siis on igal juhul Regina poolt sõidetud väga korralik viimane ring ja hea vahetus tähendab, kui sa 1,5 minutit oled siin mängus sees natuke vähem isegi igal juhul hästi sõidetud. Ja kvaliteedimärk on ka see, et Rootsi, kelle ees seda Blin Bärs on hetkel maailmakarika sarja esikümne naine, ei tulnud meile üldse lähemale. Nii et kui me siin täna kõigepealt rääkisime sellest hooldetiimist ja sellest, et naised peavad rajal paremini sõitma hakkama, siis vähemalt Regina sai küll sellega suurepäraselt hakkama. Näeme siin Resova laskmist, alustas seal puls 180 ja umbes 10 lööki see puls kukkus 170 peale, aga märgid kenasti alla tulid ja praegu siis esimesed 2 võistkonda minemas teises vahetuses ja vaatame kaua siis Viirer laseb venelannal seda vahetust juhtida, sest tagant tuleb irmsa hooga nüüd jälitav nelik ja seal on kohe Norra, seal on Prantsusma, seal on Saksama. Väikene ülevaadega sellest, kes praegusel hetkel juhtimas on Venemaa koonduses teises vahetuses 29-aastane Larissa Kuklina, hetkel maailmakarikasarja üldarvestuses 12. naine, tegi väga hea hooaja alguse Östersundis, aga eile tuli siin päris valus kukkumine 69. koht alles 4
trahviga on täna 12. start, aga jah, väga ootamatult on Kuklina ennast maailmakarikas üldarvestuses vedanud siis 12. ja tavadistantsil Östersundis koguni 5. tulemus. Ja rajal on ta korralikult sõitnud, et kui esimeses vahes Ressova sõiti, siis eile suusa kiiruselt nii Ressova kui Kuklina sõitsid täiesti võrdselt ja Venemaal viimases kahes vahetuses Mironova Jurlova on ka suusa rajal kiiremalt kui pigem, kaks esimest. Ja pigem praegusel hetkel on selline väga hea laskja vahetus Kuklina näol veel. Kui tuli Domingas, tuli ka kenasti ja seejärel, kui Mironova saab juba stardi, on Venemaal jällegi väga kõva suusataja ja Jurlova Berkt minu mõelest teeb mõlemat asja väga hästi. Larissa Kuklin on nüüd ka üks nendest, kes on siin 9. detsembri vada otsust kommenteerinud. Kindlasti selles oma tõde on sees, mis ta ütles, et praegu lihtsalt need sportlased, kes Venemaad esindavad, saavad üle kohtuselt karistatud. Eks me nüüd näeme, mis venelastest saab, kas mingi hetk tuleb nüüd ka dressi vahetada ikkagi neutraalsesse tooni ja noh, lõppude lõpuks ma olen nagu selles mõttes nõus Kuklinaga, et kindlasti Venemaal ikkagi enamik sportlasi on need, kes keelatud vahendeid ei tarbi. Jah, täpselt, aga samas on jälle see ka, et see ei ole ainult ju ühelt poolt vaadats. Korra ütlen ikka... vahel ära 5 sekundit võtnud Tuuli Domingas tagasi võrreldes Kuklina ja Viireriga. Jah, Kuklina ei vea nii kõvasti ja eks tagantpoolt tulla on ikka alati lihtsam ja näete ka, kui suures grupis praegu siin Tuuli tuleb ja kui siin grupis on mõni tugevam alustaja sees, siis on lihtsam neid vahesi kinni sõita, aga samal ajal uudis ka sellest, et Venemalt tahetakse ära võtta siis olümpia kulda teates, kus küsimärgjal siis Ustjugovi etteastet. Jaa, legendaarne 2014 olümpia kuld, Šipulin seal ju lõpus võitis ära Pfeifferi. Ei, Simon Sempi. Simon Sempi Simon võitis lõpuga ära ja nüüd siis... Ja võib... lõpus oli Šipuliniga, oli just. See võitus, Ustjugov sõitis vist esimest vahetust, aga igal juhul on see nüüd ka küsimärk, jah. Aga jah, et kindlasti Venemaal on sportlasi, ma usun ka praeguses Venemaa laskesuutumise koondises, kes ikkagi taavad ja tõesti on ausad selles, mida nad teevad. Ja ma täiesti tunnen seda, et kindlasti see on ülekohtune nende sportlaste suhtes, aga mis sa teed? Jah, et kuidagi peab ikkagi nii-öelda õigluse maie saama, kui see nii-öelda ebakeelatud vahenditega mäng on jätkunud ja seda ka... kõik igasugused mõõtmised näitavad ja näeme siin siis tulemas ja oli tunda seda, et Venemal on natuke nüüd raskeks läinud selle esimese ringi lõpuosas ja Viirer kasutas seda ära ja hoiab tempot nüüd üleval ja näete Saksamaa, Prantsusmaa kahekesi koos ja siis kohe Norra, Austria, Šveits ja Ukraina võistkonnad järgnevad. Väga väikesed vahed. 17 naiskonda on hetkel 30 sekundi sees. Tuuli Domingas hetkel 13, 20 ja pool sekundit kaotus Dorothea Viirerile. Ja see on täna üsna kiireks osutunud see rada ja ei ole nii raske rada kui oli Östersundis see 2 kilomeetri ring ja enamasti ongi nii, et enamus keskustes ei olegi lihtne väga raskeks seda 2 kilomeetrist rada ajada ja see ei peagi eesmärk olema, nii et seda põnevama sõidu saab publik, fännid ja on tasavägisem. No nii, aga kas me näeme jällegi sellist vana head westernliku Dorothea Viireri laskmist või mis? Kui Dorothea Viireri jätkab selliselt, nagu ta praegu hooaegus on alustanud, ta sõidab juba top 5 suusa aegu, siis on raske näha, et keegi võiks seda naist sel hooal ületada. 50 meetrit on see distants, mida te praegusel hetkel näete. Ai, nii, üks eksimus tuleb. Ja annab siit kõrval tuleb hästi. Ja annab ka mingisuguse võimaluse. Kuklinal tulevad alla. Ja Kuklinal tuleb alla. Ja kas Saksamaa läheb siis ka minema? Saksa läheb minema. Ja Denise Herman on ju sakslastel teises vahetuses. Nüüd näeme Eesti koondise laskmist märgil 13. Ja Andre Volkaani, et liidrid ei ole eksinud siin esimeses kiilus. Meil 3 märki tulnud maha, 4 märki tulnud meil juba maha. Hästi Tuuli Domingas. Ja nüüd tuleb panna minema siit ja minna ära esiviisikus. Kas lähme? Prantsusmaa läks ära. Ja kas me läheme nüüd 5. kohale ja Ameerika Ühendriigid ei lähe, me läheme 6. Ei, see on igal juhul hästi, et viiega võtta ja Tuuli jaksas esimest sõita, nii et ja saab kohe muidugi... siin Prantsusmaa järel minna. Ja ei tohi sinna väga... Justin Brysas eile sõitis kõige kiirema suusa aja välja selles sprintis. Sama vanad on praktiliselt Tuuli Domingas ja Justin Brysas. Aga jah, see mootor, mis Brysasil on, tema vanuse kohta 23-aastaselt on muidugi metsik ja pöörane. Aga me oleme 6. kohal 3 laskmise järel. Nii et Venemaa, Itaalia, Saksamaa, Norra, Prantsusmaa, Eesti ja anname sõna ära Hofvilsenisse. See 6. hetke koha põhjendus on teie ees. Indrek Tuuli esimene tiir ja no, on üldse midagi öelda. Jah, väga kindlad lasud, et ja
hea rütmiga tehtud. Mõnel võistkonnal ees oli probleeme ja seetõttu tõusime. No, vahed ongi tegelikult väiksed, et siin juba ühe lisa võtad ja on juba peaaegu 10 sekundit. Et selline veatu laskmine tõstis kuuendale positsioonile ja liikus samuti hästi esimesel ringil tuuli. Et praegu on kõik väga hästi. Nii hoida, aitäh! Ja nii kohe peame hoidma ja järgmises vahetuses meil siis teele minemas Johanna Talihärm. Ja nüüd peas, et tuulil ka, noh, ta on ikka selline kiire alustaja, et ta alustab hea tempoga ja siis mingi hetk võib praegusel hetkel minna raskeks. Aga Denise Herman teab seda, et nüüd on tema võimalus minna ja vanna ja Denise Herman lamades null ja sellest tundus ka kiiruselt väga hea null. Ja vaata, kui rahulikult ta lükkab, aga lükkab kõvasti, et endine murdma suusata just sprindi poole pealt väga tugev. Ja nüüd ei tundub, et Viirerile see venelana tagasõitmine väga ei meeldi ja võtab kohe siit vasak paremalt poolt mineku ette. Huvitav on see, et Dorothea Viireril eelmisel aastal selline keskmine sprindi kaotus sõidus oli umbes 35-40 sekundit. Eile on sellest alles jäänud 3,8. Ja eks, noh, ütleme niimoodi, et eks ka tippudel on see vorm ikkagi kõikuv ja kõigub ta läbi hooaja. Praegu lihtsalt Viirer on väga heas seisus ja pean tunnistama, et ega ta hooaeg läbi sellises vormis kindlasti ei ole ja küll siin lähemal tullakse, aga nüüd tuuli tuleb ja no sammus, no ei saa öelda, et nüüd väga kangeks on see sõit läinud, aga tankli, väga lihtne ka ei olnud. Aga tankli oli seal päris tagapool, tankliga vahel 6 sekundit ja nüüd... No nii. Noh, igakord ei tule välja. Igakord ei tule tõesti välja, aga Austria kahjuks läks kahele ringile. Aga tankril ka, kui rääkida nendest sportlastest, kes hooaja algul väga heas vormis ei ole, füüsilises vormis, siis tankli ei ole. Ei ole ja ega siin võib ka olla selles mõttes... Mis mõttes selline füsioloogiline põhjus, et ega tanklil ka seda vanust juba tuleb peale ja võibolla ikkagi see vorm ajastatakse puhtalt maailmameistrivõistluste peale. Meie vahe oli 21 sekundit tiirust ära minnes. Hea küll, see on õige otsus, et siin ei ole mõtet hakata kangutama koos Justine Brezassiga. Oi, kas tuuli on kukkus? Jaa, kukkus, sest see... Ütleme, et see hoog, mis kurvis oleks pidanud olema ikkagi palju suurem ja tundus tõesti, et tuuli on kahjuks kukkunud ja nüüd on raske hetk, et vaata, kui kiirelt on meist mööda läinud kolm võistkonda, läheb neljas, läheb viies ja läheb kuues. Seda on muidugi valus vaadata, õnneks Hillar Sahkna oli seal kohe olemas, kes saab mingid sõnad tuulil edasi öelda, aga igal juhul kukkus ja sellepärast, et ta tuli tegelikult ikka oma 30 meetrit enne tanklit üles sealt eelmisest tõusust ja nüüd tanklil oli praktiselt sama vahe liidritega, nii et jah. Andis siit üks 10 sekundit kindlasti ära loodavasti nüüd lihtsalt kosub. Jah, et täna rada on selline lund siin, midagi rajal ole, rada on hästi tugev ja iga sportlane mäest alla sõites sõidab oma suusa rajas. Et ja teinekord on lihtsalt see, et sa oled oma mõtet, sa oled väsinud, paned selle suusa niimoodi maha, et ta läheb kogemata teise suusa peale ja sealt tuleb väga õnnetu kukkumine, kus sa paned lihtsalt kõhuli maoli vastu maade. Huvitav on see, et mis toimub Denise Hermaniga selle etapil. Minu meelest eile üks tema kõige kehvemaid suusa sõite sprindis. Suusa aeg oli 11. Ja 11. Kõlab meile, et see me räägime sellest kehvemini, kõlab paradoksaalselt. Aga Denise Herman on ikkagi enamasti selline top 3 sõitja. Aga anname nüüd korra enne tiiru sõnajärje Hoffilsenisse. Ja Regina Oja, avavahetus tehtud ja... Hästi oli. No jah, sellest suhtes, et ega ma eilselt korrata ei tahtnud, ega siin muud ei olnud kõige märkisele pihta lasta ja teistel üritada tagasi võita. Sõiduvorm praegu tundub, et on hea. Jah, aga laskevorm seest ei ole, et sellest suhtes. Ma olen väga kaua rääkinud sellest, et sõita ma olen paremaks saada, aga tuleb välja, et sellest ka ei ole kasu, kui laskevorm selle arvelt halvemaks läheb. Aga aitäh ja vaatame huviga. Tuuli Tomingas kaotanud nüüd natukene aega juurde, 43,2 sekundit Dorothea Viirerile ja see on selles mõttes kurb hetk, et eks sa Margus ise ka sportlasena tead, et kui sa kukud ja sellest nagu lihtsalt välja tulek nõuab oma aja ja teadmine, et sa olid näiteks kuuendal kohal. Ja et suuskadel kukkumine on selline asi, et sa ei saa väga kiiresti kunagi ka püsti, et kõik oleneb, kuidas sul need suusad sel jalas nüüd on, aga oma aeg läheb ja tõesti tuuli nüüd sellel ringil oma 22 sekundit ära annud tänu sellele kukkumisele. Aga kõigil neist nüüd Eesti eelis kindlasti Dorothea
Dorothea Wiereril ja Denise Hermanil võib olla see hetk, kus võib minna raskeks Itaalial hästi, aga viimasel ajal ikkagi Dorothea Wierer mööda. Saksamaal kolm mööda, neli mööda Saksamaat rahvi ringi. Itaalia läheb minema, nemad lähevad liidriks ja tõenäoliselt Wierer sõidab siit kuklina ees mingisuguse vahe nüüd ka sisse. Küsimus on, kas Saksamaal ikka õige plekk on või on need augud tõesti väiksemaks treitud. Igal juhul need ei tuha kuidagi alla tulla. Kaks ringi vähemalt Saksamaal. Norra ka nädas ja praegu Itaalia saab tõepoolest suurepärase edu siin põhikonkurentidest. Norra, Prantsusmaa, Saksamaa ees kätte ja Norral ka praegu väike flirt käimas trahviringiga. On sisuliselt see võistlus võib olla läbi. Ja ei, Saksamaal on väga keeruline ja nüüd Andre Voldil viimane märk, viimane kuul ja Prantsusmaa läheb ka trahviringile ja Norra läheb trahviringile. Ukraina pääseb ja läheb ka sealt Šveits minema nulliga. Huvitav, kuidas see kukkumine nüüd mõjutas Tooli Tominga relva? No jah, ei tea täpselt, kuidas ta kukkus, aga kui ikkagi kaba käis vastu maad, et siis ta võib mõjutada, aga kõige tähtsam on ikkagi selline sisemine valmis oleks saavutada see tasakaal ise endas ja ära unustada see kukkumine, sest nüüd on kolm lisa, kolm märki üleval ja tegelikult siin pakuti praegu head väga võimalust. Väga head kohta ja kindlasti noh, jällegi seda on halb öelda, kui ilma selle kukkumiseta pakuti siit kohe väga häid võimalusi. Ja vaata, mis ühe tiiruga juhtus, et kaks võistkonda on pikalt teistele eest ära ja oh jes, saime. Minema ja me ei pea minema trahvi ringidele ja see on kõige tähtsam. Nii, aga vaatame siis, Prantsusmaa kaotab peaaegu minut ja Norra ka minut. Ja kusagi nüüd Denise Hermann seal kühveldab veel neid 150 meetri trahvi ringe. Ja nüüd saab Tuuli ja Hermann ja Saksamaa peaks ka pealt tulema. No nii, aga anname ja loodetavasti Tarmol on ka teada midagi äkki selle kukkumise kohta või mis seal rajal täpsemalt juhtus. Indrek, esmalt sellest, et tuli kukkus väidetavalt, et mis tal juhtus, tead sa midagi? Ja selles vahetud enne vahepunkti on tagasi 180 graadi, et sealt kurvist lihtsalt ilmselt sõits välja lihtsalt, ega seal muud ei olegi, see rada on hästi selline kokkupressitud lumi ja kui seal natukene jalg vääratab, siis sellest piisab, et kahjuks jah, seal lõi täiesti rütmist välja ja see jätkus ka püsti tiiruni. Laskmine, noh, trahviringi ei tulnud, aga kolm varu läks ära, noh, jääme ikkagi rahule arvestades olusid. Jah, et noh, see kukkumine ilmselt lõi tal täiesti. Noh, oli näha kohe, et sealt hakkas jõudsalt vahe kasvama teistega ja ilmselt see mõjutas ka tema laskmist, et praegu ei olnud küll näha, et sihikuseadmed lund oleks täis olnud, aga eks ta ise räägib peale vahetust täpsemalt. Selge, aitäh. 3,8 sekundit oli Dorothea Wierer edu Larissa Kuklin ees, aga Kuklina püsib ikkagi jõudsalt järgi see Hantman siiskist pärit Siberi tüdruk Dorothea Wiereri vastu, kes ei ole üldse pärit mitte siit kaugelt, seselt samast Anterselvast umbes 300 natukene vähem kilomeetrit minna. Nii et 3,8 oli vahe ja Kuklina püsib, see vahe on enam vähem sama natukene tulnud juurde 4,6. Meie läksime siis ära 13. kohal, vahe oli minut 24. Meie taga on kaks väga suurt jõudu. Saksamaa minut 38 ja Rootsi. Nüüd on siis ka see päev käes, kus Rootsi ebaõnnestub teates. Elvira Ööberi kaotab neljanda lasketiiru järel 2.19. Ja Šveits on kuuendalt kohalt tõusnud juba kolmandaks ja Kanada teeb imelist sõitu. Siin Banks, kes oli sprintidistantsil seal 86, on Toomas Kanadat siin kui ära mindi oli kolmas Kanada, aga nüüd on kukkunud seal seitsmendaks, nii et üllatusi täis võistus siin naiste teada täna. Ja Šveits, nüüd siis õdedest kõige vanem, Selina Kasparin, kes ka käis vahepeal ära ema puhkusel, tuli eelmisel aastal, ütleme siis selle aasta numbri alguses suurde laskesuusatamisse tagasi, sai Östersundi MM-il 9. koha ja mis kõige tähtsam, ta on sisuliselt selline mentor sellele noorele koondisele, kus on tema kaks õde ja Leena Häki. Ja Norra ja Prantsusmaa nüüd peavad päris kaugelt siit võimsalt sõitma, et Andre Volt kaotas 1-0-2 ja ei jaksa. Ja, 5 sekundit tulnud aga juurde. Aga kus on Prantsusmaa päris asja jaksab, päris asja on 7 tagasi. Ja nüüd peaksimegi tulema meie järgmisena Tuuli Tomingas, kui Denise Hermann ja on juba meid kätte saanud. Ja kui Denise Hermann ikkagi rajal saab üksinda sõita, siis see noh, ei ole enam Audi ega BMW, vaid seal on midagi veel vägevamat. Ja kui heas seisus oli Saksamaa ennem seda viimast laskmist ehk püsti tiiru, oli ju liidrina tuli ja aga no nii kõvasti
ebaõnne ja ebaõnnestumist on Saksamaal olnud ja jätkuvalt on ja sealt tuleb Eesti ja tulil on nüüd ikkagi natuke kangeks läinud. Väga kangeks on läinud, siit on tulnud vahet tuleb, juurde, sest kui Herman sõidab praktiliselt liidritega ühes taktis, siis tuulil on tulnud siin oma 18 sekundit kaotust juurde. Ja samasugune seis on ka meie tagaoleval Kasastanil, ehk siis Belchenkol, kui Dorote ja Viirer on õige pea lähenemas nüüd siis juba Suusa staadionile, tuleb seal tunneli eest ja tunnelise eest läbi. Ja mina küll ikkagi toonitan seda, kuidas Kuklina on sõitnud praegu Viireri vastu ja ei ole järgi annud. Ja see on ülitähtis, sest nüüd läheb Mironova ja Mironova hakkab sõitma Gontier vastu ja Mironova on rajal väga kõva. Ja aga... Itaalia tunnustuseks tuleb küll öelda seda, et me teame, et Vitozzi ja Viirer on head ja stabiilsed, aga nad ka alati veavad välja. See ka on uskumatu ikkagi, et nemad liidritena kunagi võistkonda praktiliselt alt ei vea. Ja Dorote ja Viirer minu meelest ei ole mingisugune 3 või 4 aastat ühtegi maailmakarika etappi vahele jätnud. Nii, igal juhul vahetame nüüd. Itaalia läheb Venemaa Itaalia poole, siis Nicole Gontier. Igaks juhuks kontrollin üle, kas oli ikkagi Gontier, oli Gontier ja läheb siis Svetlana Mironova eilne kolmas Venema poolt. Neist kindlasti tugevam Mironova, seda eriti suusasõidus. Šveitsi poolelt kolmandas vahetuses Aita Gasparin õdedest siis keskmine ja... Tegi eelmise nädalal küll minu mõelest oma karjääri parima sõidu. Igal juhul Šveits vahetab siis kolmandana. Poola on sõitnud väga korralikult. Kaks esimest vahetust neil Kingas Plut, Monika Honi-Starega ja tegelikult head vahetused on ka kolmandas, neljandas vahetuses. Ja nüüd siis tuleb Prantsusmaa. Vedas Justin Bresas nii palju, et ikkagi võttis siin oma 15 sekundit tagasi ja koos Valgevenega minnakse Prantsusmaal kolmandas vahetuses sõitmas Silja Emonie, kõva sõitja ja seejärel Valgevene ja neil kolmandas vahetuses Hanna Soola. Ja nüüd siis ootame järgmisena juba Norrat. Minut 8 oli viimases vaheaja punktis ja Tandrevold saab siin Šarvaatova käest ka veel ära. Ja Tandrevoldil väga raske päev täna. Ja väga raske sõit ka, et on alles 10. sõiduaeg ja Brysas siis tegi, mis suutis ja sõitis oma vahetuse parim aja välja. Gasparin teine ja Hoinis kolmas aeg. Nii et, ja Viireril alles näiteks 8. aeg, 30 sekundit Brysasile kaotust. Nii, ja nüüd alles siis Saksamaa ja Saksamaa kollektiivne lati alt läbi jooksmine jätkub ja seejärel läheb juba Eesti koondis. Meie vahe oli minut 49, tuleb sealt Tuuli Tomingas ja loodetavasti nüüd äkki üle 2 minuti teiseks vahetuseks see vahe ei ole. Igal juhul tohutult kurb meel on sellest kukkumisest ja see lõi Tuuli ka täiesti rütmist välja. Ja kui meenutada, et peale lamadest tiiru kaotasime tuuliga 21 sekundit, siis nüüd vahetuses on minut 55, et jah, peaaegu poolteist minutit tuulil pidi ära andma, nii et tõesti kahju. Ja sõiduaeg on ka 14.1.26 kaotus siin kiiremale naisele. Ja eks siis Justin Bresas ja Selina Gasparin sõitis jube kõvasti 5,3 sekundit kaotust ja Monika Hoinis-Starega täpselt samamoodi. Nii, aga Mironova on läinud seda võistlust vedama 25-aastane maailmakarika sarjas hoidmas 10. positsiooni. Eile siis karjääri esimene pjedestali koht ja Mironova on olnud hooaja alguses hoos ja eriti võimas on olnud see suusasõit eile ka kolmas koht ühe trafiga. Ja selles osas ta eristub Venemaa laskesuusatajatest, et Mironova on just pigem tugev suusataja kuivõrd laskja. Ja Katrinburgi tüdruk vahetas muide selle hooajal ka kaba, mida ikka laskesuusatajad teevad, kui midagi laskmises ei õnnestu ja paistab, et Mironova jaoks on see vahetus sobinud ja on hakanud paremini laskma. Ja aga samas kindlasti ütleks ära ka, et ega Nicole Gontier nii kehv sõitja ei ole ja ega ta siin Mironovast maha ei jää. Pigem on see, et Gontier on pigem probleeme laskmisega rohkem kui Mironoval, et ebastabiilsus laskmises, aga Gontier sõits kõile ikkagi väga korralikult, et vaatsin kiirelt, et kaotas Mironovale sõidus siin 12-13 sekundit 7,5 kilometri sprinti distantsi. Ja oli sprintis 28. ja teenis siis eile oma esimesed maailmakarika punktid sel hooajal, aga kuna pink on nii lühike. Itaalial ka. On seal Alexia Rungaldier, aga Rungaldieril ka viimased hooajad täiesti ebaõnnestunud. Siis ei olegi midagi teha ja tulebki samade naistega jällegi minna, isegi kui need naised saavad mõnikord 2-minutilise kaotuse. Teate vahetuses, nagu eelmisel nädalal San Filippo ja Gontier mõlemaga juhtus. Vahed sellised, et vahed on täpselt samasugused. Šveits ikka 28 sekundi kaugusel. Mida on nüüd teinud Aimonier? Tema on võtnud 5 sekundit tagasi. Ja Eckhoff on tagasi sõitnud
oi, kõvasti, kõvasti, 13 sekundit 1,1 kilomeetri. Ja ei, no, Norral on ikka hirmsad vahetused, kaks viimast kui Ekov ja Röisaland, jah. Viimases tiirus hästi hakkama saavad, siis seal võib Norra ikka tõusta kohe tagasi esikolmiku mängu, sest need naised ikka sõidavad ikka hirmkõvasti. Vanessa Hintz sakslastel siis kolmandas vahetuses. Saksamaal täna selline koondis, kus neljast laskesuusatajast kaks on varasemad murdmasuusatajad, sest tegelikult ka Hintz tuli ju murdmasuusatamise pealt laskesuusatamisse, aga Tuuli Tomingas on meiega nii, et ütle siis meie poolt ka, et ei ole midagi ja elu läheb edasi. Tuuli, kuni esimese tiiruni ja pärast seda ka oli kõik ju suurepärane, siis tuli sul kukkumine, mis seal täpselt juhtus? Ma vist läksin natuke liiga julgelt kurvi. See oli ära sõidetud võrreldes sellega, mis suhendus ajal oli ja iga ma ei arvastanud sellega väga. Kas sinna läks ka teine tiir, kolm varu ja ülejäänud sõit? Ma tiiru kohta ei oska öelda, aga rütmi tagasi saamine oli ikka päris raske, et ma tundsin nagu midagi valesti see suusaklambrite juures, sest ma arvan, et need nihkusid natukene paigast, et see suusatunnetus läks õppis nagu kuidagi kehvemaks. Pärast seda kukkumist. No pole hullu. Me kõik siin, Alvar ja Margus ka ütlevad, et läheme edasi, elab edasi ja võitlus jätkub. Aitäh sulle. Jah, aitäh. Nii, meie ees on nüüd selline seis. Mironova Kontier duell. Siin võib ka niimoodi olla, et mõlemad lasevad uppergooti, need lasud täiesti. Ja praegu on tavavalt lasnud mõlemad. Kerge eelis Mironoval on lasu lasknud kiiremini ja nüüd on 3-4 ja Venema saab minema. Ja Kontier saab ka olla. Minema, aga lamades laskmine ei olegi nende naiste jaoks suurem probleem. Aga nad saavad igal juhul mõnusalt ees jätkata paaris rakendis ja see on kõva edu. Meie samal ajal 1,1 kilometri peal endiselt 14. kohal, nii et kui me ajasime siin taga kohta, mis oleks parem kui 14, ehk siis võrreldes eelmise nädalaga, siis täpselt selle positsiooni me oleme. Ja meie kaotus 1,1 peal täpselt 2 minutit. Johanna nüüd 1,4 peal on 14. Šveits jätkab üllatamist. Aita Kasparin, maailmakarika sarjas suuri kordamine, kuid individuaalselt ei ole, aga teate sõidus hakkab tegema teist nädalat järjest väga head sõitu. Kamila Zuk ei saa nüüd märke maha ja Prantsusmaal on siit võimalik tõusta. Täpselt nii nagu ka Norral ja Tiril Ekhofil. Ja Ekov paugutab kõvasti praegu ja ei jää see viimane praegu üles. Ukraina, 5-5 Ukraina ja ühendriikidel ka 5-5 ja Kanada 5-5. Valgevene nädas, üks trahviring Valgevenele ja Aimani Eesakka nüüd märgi alla, nii et Prantsma läheb ja Prantsma ikkagi natukene oleks oodanud, et nad seal eespool on vähemalt kolmanda etappi ajal juba, nii et hetkel ikkagi siin esikümne piiri peal Norra 7. 55,9 sekundit vahe. Ja meie jõuame nüüd tiiru järgmistena pärast Saksamaad. Vahe Saksamaaga oli 33 sekundit, nüüd on see 36 sekundit enne viiendat laskmist. Aga Hints on ka raskustes. Ja Johanal viimasel ajal olnud laskmine üsna ikkagi stabiilne. Eile oma süsteemisel nädalal siis Östersundis teatesõidus lasi koguni 2-0. Ja eile ka sattus tiiru hästi sellistes oludes, mis olidki väga keerulised laskmisteks. Aga kohtame siit ei paranda, sest Saksamaa saab ilma trahviringita minema, küll aga võimalik vahet vähendada. Ja Eest tehti ka hästi, et mõlemad liidrid tegid ikka suurepäraselt 5-5 ja see edu 26 sekundit kolmandes ja Šveits jätkab üksi. Ja siis on küll niimoodi, et praktiliselt 5 sekundises järgmised 5 võistkonda. Nii, ühe varu peame lamades võtma. Ikka karjääri jooksul püsti laskmine olnud pigem natukene parem Johannal kui lamades. Ja loodetavasti saame selle esimese varuga kohe selle märgi maha ja jätkame 14. positsioonil. Ja nii on ja 14. läheme minema. Hintsi kaotus oli nüüd 1.46 viienda lasketiiru järel ja Johanna saab selle vahe õige pea. Meie taga on nüüd Rootsi, ehk siis Muna Brorson, samuti nende teine kolmas number. Ja Johannal kaotust 2.21 nüüd viienda laskmise järel. Ja Rootsi tuleb 6 sekundit meist tagapool. Nii selles mõttes Johanna saab muidugi hea veduri endale tõenäoliselt ühel hetkel Muna Brorsoni näol. Nii, aga anname sõna järgi jällegi Hofilsenisse. Johanna esimene tiir näeb välja just selline. Indrek, sinu selgitus juurde. Jah, üks väike eksimus kella 10 suunas, aga siin naised olid hädas selles tiirus, kuigi tingimused ikkagi sarnased peal laskmisele, et selles suhtes mingit parandusi Johanna tegema enne laskmisi ei pidanud, lihtsalt selline enda väike näpuviga ja üks lisa ei ole palju, et
20 sekundit tuli küll esimese ringi ja koos laskmisega juurde, aga esimesed lasid ilma lisapadrunit, et sealt see vahe tuli. Et liigub hästi, ma arvan. Aitäh praegu. 2 sekundit tulnud edu Mironoval Gontier ees juurde, aga nende jaoks kõige raskemad hetked ootavad ees püsti tiirus. Aita Kasparin kaotas tiirust ära minnes 30 sekundit, mis tähendab, et Mironova on nüüd käiku lisanud juurde. Ja Gontier ka ei suutnud seda vahet, mis siin lasketiirus ära minnes oli. Tagasi sõit oli see 4,5. Ja ma arvan, et kusagil seal tagant tuleb nüüd juba Eckhoff. Ja nii ongi. Ja Eckhoff tuli 7. tiirust välja. On 4. selge see. Siin on ikkagi rist võetud juba välja ja siin pannakse täiskäik peale. 53 sekundit kaotust, aga ei ole üldse palju võtnud Mironovalt tagasi. 2 sekundit, mis tähendab, et Mironova suusasõit on endiselt väga kõva. Ja eks Eckhoff on pidanud siin esimesel ringil ka hirmsa toogu hoidma ja hea on näha, et Norral annad ikkagi kas kõik või mitte midagi ja seda alati, et võetakse kogu aeg riski peal. Kogu aeg lapats põhjas, lasketiirus, üritatakse lasta kiiresti, isegi kui need märgid üles jäävad, lasnad jäävad, aga riske võetakse palju. Nicole Gontier. Nüüd on raskeks läinud, Gontier. On väga raskeks läinud, nüüd on tulnud 6 sekundit juurde. Ikka oluliselt raskemaks on tõesti Itaalial läinud praegu sellise. Sealt ei olnud nüüd väga palju ka tulla, et tegelikult 2 sellist tõusu, aga tõusule ei jaksa siis Gontier üldse sõita. Ja nii nagu sa Margus ütlesid, ka tegelikult Gontier just nimelt, noh, tal on ka häid hooaeg olnud sellised, 4-5 hooaega tagasi oli seal korraga 3. ja kokku 4 korda jõudnud Nicole Gontier 10 hulka Saksamaal. Jätkub see rist ja viletsus, mis neil on. 5 sekundit veel kaotust juurde. Koht 13. Jah, kuigi Mironova sõidab muidugi võimsalt ees, sõidab sama kiiresti kui Eckhoff. Aga lihtsalt see, et Saksamaa on 13. ja endiselt mitte miski sel hooajal ei õnnestu. Nii. Ei meeste ega naiste seas. Ja meie nüüd kas tuleme järgmistena või 15. kohal. Et see vahe oli meil 2.21, aga Venema tuleb juba viimasesse lasketiiru, nii et saame näha, kas Venema edu jätkub ka siit, nii et Svetlana Mironova. Nii, aga püsti laskmise protsent karjääris olnud selline 70 peal, nii et ikka ühel või kahel märgil eksib ja samal ajal on ka Nicole Gontier, kellel seisud üsna samad. Hästi alustab praegu Mironova. Suurepärane rütman ja nüüd tuleb üks eksimus. Ja tuletame teile meelde ka märgi suurus 11,5 sentimeetrit. Sinna vaja kuhugi põrutada sisse, et Salla tuleks ääre peale võib ka. Natuke rohkem peaks siis sinna minema pihta, et Salla tuleks nüüd Mironoval. Mironoval alla ja samal ajal Gontier võitleb ja juba muudab asendit. Gontier on raske. Gontier on raske ja vaatame nüüd, mida Eckhoff teeb. Ja nüüd Mironova. Mironoval üks üleval ja üks padrun jäänud. See on väga oluline hetke. Ja ei pane endal mütsi pöörlema, vaid läheb siit ikkagi lõpuks nulliga ära. Aga see on võimalus eelkõige Norra jaoks ja samuti ka Prantsusma jaoks. Küll aga Eckhoff, Aimonier, mõlemad, no kui tugevad sõitjad nad on, aga see püsti laskmine. Eckhoffil sel hooajal protsent seal 50 peal. Ja Gontier väriseb see püsk kõvasti tuleb alla. Ja mine sa seda Šveitsi tea? Aita Kasparin! No täitsa ulme ikka. Aga Šveits. Vaata Eckhoffi, Tirile Eckhoff 3-3 võtnud ja nüüd jääb üks üles ja Itaalia pääseb ilma trahvi ringita. Igal juhul tuleb Prantsusma võttas ikka üks trahv, aga nüüd Eckhoffil tuleks kiiresti maha saada, et anda siit tänasel päeval võimalus veel Mart Olsburg Öiselandile. Ja ta saab selle maha, koos Kanadaga minnaks ära, Poola läheb siit ära ja nüüd tuleb USA veel järgi ja Prantsusma võitleb märkidega Siili Aimonier. Ja meie olime 15. 3,4 peal 2.36, nii et natuke on kaotust juurde tulnud Rootsiga, koos sõidame. Ja Maladets ka kõlab sealt raja äärest, sest tõesti Venema võistkond on liider. Ja Venemal siis viimates vahetuses ja Katrina Jurova-Bereks nende kõige kogenum sportlane kahtlemata. Tšehhi saab siit lõpuks minema ja minuti sisse praktiliselt siis mahub 8 võistkonda. Ei, Prantsusmaal ikkagi tänasel lasketiirus ikka ei lähe kuidagi, kui eile läks ikkagi hästi. Rajal läks eriti hästi, aga tänas ikka üle kivide kändud ei tule kuidagi. Nii, Hint samal ajal üks märk jäänud igal juhul ülesse ja 2 jääb juba ülesse ja need tuleb nüüd saada 3 varuga maha. Ja Rootsi ja Eesti jõudsid ka nüüd lasketiiru, sealt nad tulevad. Johanna on näha seal vasakul. Nii et 2.42 on meie kaotust, et tuleb igal ringil ikkagi siin oma 15-20 sekundit Johannal juurde liidritega Saksama võrreldes. Saksama saab nüüd minema. Aga mitte miskit rõõmustavad siit endiselt ei ole. Kas nüüd lähevad 11. kohal ära?
ja paistab, et nii on. Silja Monier on ammu eest läinud, juba oli 10. Ja nüüd siis Eesti koondise laskmine. 1.53 kaotab Saksamaa ja Eesti alustab kohe mööda lasuga. Rootsi kohe meie kõrval, märk number 14 Rootsil. Ja kaks märki jääb Johannal igal juhul ülesse, nii et kaks varu tuleb siit võtta ja kolm varupadrunit kasutada. Ja samal ajal Rootsil täpselt sama seis. Ja nüüd saab Johan alla ja ka Rootsi saab alla. Esimesega nüüd jah, ei tule siin alla, nii et nüüd on vaja see märk kuidagi ikkagi maha tõmmata. Ja Rootsi läks. Ja saame meiega kõnast minema, nii et Eesti koondis jätkab siis 15. Kohal seda teate sõitu ja meie tagant nüüd tuleb kas Kasahstan, aga õnneks ei tule. Ja Austria on veel meie selja taga ja siis Hiina jõuab ka praegu tiiru 18. Kohal. Kui näete siin Venema laskmist ja Svetlana Mironova, ui kui palju on teda seda ebastabiilse laskmise eest ette võetud Venemaal ja neid analüüsi tehtud ja jällegi seal riigis, kui palju asjadest arvatakse, me isegi ei ole, ma arvan, te isegi ei suuda seda ette kujutada, kui palju seal arvatakse ja analüüsi tehakse ja siis kõigile sajatatakse, pajatatakse veel millestki ja nii edasi. Praegu on seis Venemaal hea, et tõesti 25,8 ja ka vahe Šveitsiga. Nüüd on Itaalia. Kontier on viimast ringi taas jaksanud sõita ja püüdnud siin kohe Kasparäni kinni ja vahet vähendanud kõvasti. Nii, aga anname korra sõna ära Hofilsenisse. Indrek Johanna püsti tiir raskelt tuli, aga noh, lõpuks tuli kõik alla ikkagi. Raskelt tuli jah, et eks siis kohe esimesel ja siis ka viimasel lasul, et ja siis tegi sellise, jäätis nii-öelda viimase varupadruni peale, aga õnneks tulid alla märgid, jah. Kena, aitäh! Ekov sõitnud kõvasti jälle seda 1,1 kilometrist lõiku, 8 sekundit võtnud tagasi Svetlana Mironovalt. Ülejäänud punt kaotab natukene Mironovale juurde, Kasparin kaotanud 7 sekundit, Kontier 2 sekundit, Kamila Tsuk enam-vähem sõidab võrdselt ja juurde kaotanud aegaga Kanada ja USA. Ja siit tuleb nüüd Marketa Davidova, kelle vahe on 1.12, nüüd on 1.10. Ja väga oluline muidugi, kuidas Šveits Aita Kasparin jaksab sõita seda lõppusest, neil ikkagi viimases vahetuses ka, ütleme, et praegu suurepärases vormis olev Lena Häki ja kui mõelda seda, kui kiirelt ta on võimeline ka lasketirus laskma, siis Šveitsi sansid täna jõuda esikolmikus ei ole üldse halvad. Ja Šveitsil räägime natuke lähemalt ka nende uueks peatreeneriks asus austerlanna Sandra Flunger, kes on just hästi hea nii-öelda laske kooliga treener, on seal töötanud ka Liisa-Teresa Hauseri ja Simon Eederi tiimis sees, kui nad veel ei treeninud siis Austria koondisesüsteemis, vaid nii-öelda erasüsteemis. Samal ajal on võtnud Ekhoff veel tagasi 5 sekundit Mironovalt ja juba tõusnud siis Kontier ja Kasparini ees teiseks. Nii et Norra ikkagi veab ennast kõrgesse mängu ja Marte Olsburg-Röiselandile antakse täna varianti ja Katriina Julova-Perti vastu. Aga jah, Šveitsi koondise üks väga suur edupant on seal, et nad on täiesti muutnud oma süsteemi laskmise osas. Ja näeme siin ka kõrval kohe, kuidas kohtuniku juures siis võistkond, kes on ringiga saanud, see on Bulgaaria võistkond, peab siis kõrval astuma kohe, kui liider kätte saab. Meie koondis ei ole nüüd veel 5,1 kilometri peale jõudnud, sinna natukene läheb aega, Sloveenia jõudis 13. ja seejärel Rootsi 14, Eesti 15 ja meie taga on siis Kasahstan 16. Aga, kohal. Aga esimene vahetus ja siit siis läheb noh selline Soome tüdruk ka kohati ja Katriina Jurnova-Perks, paljud on ta treeninud Kondelahtis, Anatoli Hovantseviga meeldib talle treenida ja nüüd siis tuleb minna, Venema võitis viimati eelmisel aastal Oberhofi maailmakarika etapil ja täna on kolm vahetust teinud ära suurepärase töö, aga Norra tuleb siit ja kui palju on nüüd Tiril Ekhoff tagasi võtnud. 41 oli tiirust ära minnes ja sellest vahest on jäänud alles 25,7. Hirmus suusasõite. See on nagu vanaisa Volli Kiirovets, mis ikka igast mülkast läbi ajas. Ja veel kiirema mootoriga ka, nii et tõesti Norra on ikka üle minuti oli see eelmises vahetuses, kui nüüd on ikkagi Ekhoff ka lisapadruneid võttis ta püsti ka, aga jah, vägev sõit ja Röiselandil on kindlasti saansid täna olemas Jurlova Perti vastu. See juures, kas nüüd 5,1 peale on juhtunud selline asja, et Rootsi on kukkunud seal kurvis, sest Johanna on läinud Brursonist mööda 6 sekundi, aga Brurson tiirus oli 10 sekundit Johanna ees. See kõlab loogiliselt, et nii vist on läinud.
igal juhul oleme nüüd tõusnud tagasi 14. kohale, aga Sloveenia meie ees 33 sekundit kaotust, vahetab Tšehhi, vahetab Ukraina ja kolmanda vahetuse sõitjad, olgu teile nüüd korra veel, et öeldud, kes siit rajale läksid Venema poolt, siis Jekaterina Jurlova-Bergt Norralt, Marte Olsbu-Röiseland, Itaalialt Federica San Filippo ja Šveitsilt Leena Häki, Poolalt ei keegi muu kui raudne leedi ise Magdalena Kvist on maailmakarikasarja vanim naine, isegi Margus on temaga võistelt koos. Ja kohe tuli film meelde raudne leedi tõepoolest, et nii palju olümpiamänge pidanud isegi Indrek Tobreluts vastu, kui on Kvist on pidanud ja tõepoolest heas vormis ja koht olemas koondise juures. Ja Šveits kaotas natuke juurde, aga Itaalia vastu Leena Häkil ja Poola vastu kindlasti on siit head võimalused olemas teha sama väärikas sõit kui Östersundis. Saksamaa hakkas nüüd vahetama. Eesti koondis 5,4 peal on 14. kohal, 3-0-1 on kaotust. Täna oleme siis 0+10. Eks siis ringil ei ole käinud, aga oleme võtnud 10 varupadrunit ja Rootsi on meie selja taga 9 sekundi kaugusel. Ja Katerina Jurlova-Bergt on teie ees. Praegusel hetkel on kaotanud, ütleme, Venemaal sellise esi naislaske suusataja staatuse maailmakarika sarjas, hetkel hoidmas 30. kohta. Siin hooaja alguses parimaks tulemuseks Östersundi tavadistantsi 16. koht 34-aastaselt Jurlova-Bergtilt, aga ta on sõitnud tugevalt, aga peamine mure sel aastal ikkagi püsti laskmises, protsent 65. Tema on üks väheseid Venemaa laske suusatajad, kes stabiilselt julgeb ka kiirelt tiirust tegutseda ja lasta. Ja praegu küll sammu järgi tundub, et Bert sõidab väga kõvasti, et vaatame, kui palju üldse on Röiseland suutnud lähemale sõita. Igal juhul Jurlova sammust küll tundus, et seda jõudu ja väge seal sees paistis olevat. See vahe oli 25,7 sekundit ja näete, ei olegi midagi tagasi võtnud, on see vahe peaaegu sama, ütleme, et sama vahe siin sekundi jagu on Norra lähemale saanud. Meie oleme nüüd teinud ära vahetuse. Kolmanda vahetuse järgselt oleme 14. kohal. 3-0-6 on meie kaotus. 24 sekundit Sloveeniale ja 8 sekundit oleme Rootsi ees, nii et koht 14. Aga siin naiskondi eelkõige siis Valgevene Sloveenia, neid on püüda küll ja meie taga Rootsi ja seejärel ka Austria. Kuidas on nüüd liikunud see muu seltskond? No Šveits ja Itaalia tulevad vapralt koos ja vaatame, mida siis San Filippo suudab siin Leena Häki vastu ja mida siis raudne leedi Magdalena Kvist on täna Poola heaks viimases vahetuses suudab teha. Ja Magdalena Kvist on ikka vägev naine olnud küll oma karjääri jooksul, vanust 40, võitnud 2 maailmakarika etappi. Esimest korda käis pedestalil 15 hooaega tagasi. Isegi siin teemis rajal. See Sana Sansikaario maailmakarika etappi legendaarsel. Torino olümpiaradadel, jah. Neid on väga hästi laseb ja kui sa oled 2 maailmakarika etappi võitnud, kolmeses ka veel olnud, kokku vist 8 korral lausa poodiumil käinud, nii et... See juures võib olla, et venelased on täna pannud suuskadega täppi, sest kõik on nagu sõitnud väga hästi. Kas või see, kuidas Kuklina pidas vastu Viireri selja taga ja siin seda sama legendaarset Kvistonniga näete. Röiseland kaotanud 0,8 sekundit juurde, Häki kaotanud juurde, San Filippo kaotanud juurde, nii et Jurlova on sõitmas väga hästi, vähemalt seda esimest ringi. Ja seda oli sammus ka näha, et sellist energiat ja edasi liikumise soovi oli seal kõvasti ja kindlasti hooldetiimi osa kiirel suusasõidul on väga suur ja saame näha, kuidas siis õnnestub esimeses lamades lasketiirus. Nii et eelviimane tänases naiste teatesõidus Venemaa jaoks. No nii. On ja Katrina Jurlova-Bergtki pidanud erinevatel aegadel taluma nii-öelda poliitilisi hoope Venemaa koondises erinevate valikute osas. Eelkõige sellepärast, et ta on pigem treeninud välismaal. Kas siis Kondjalahtis on tema mees ju Austria kodakondne, sellest ka tema perekonna nimi, aga Bergt alustab hästi. Ei ole lamades probleeme sel aastal olnud ja nüüd... Jäi, kas laadis tühjaks relva, nii et nüüd on väike tagasilöök. Jah, tõmbas kuuli välja lihtsalt, et... Nii, aga millise kindlusega võtab selle viimase maha? Ka vene peatreenerid on ära õppinud selle õige tõmbe ja siin täna toidab see hästi. Ja nüüd vaatame, kas Röiseland suudab vastata selle Berdi lamades laskmisele. Vahe oli 27,9. Tänu sellele, mis Bergt nüüd selle viimase kuuliga tegi, on võimalik siit natuke aega tagasi võita. Ja see nüüd Röiselandile oleks väga vajalik.
ja teeb ja teeb ja Norra on mängus ja ma arvan, et ainsana on siin mängus nüüd veel ainult Norra. Ja Lena Häkki näitab, et teist nädalavahetus järjest laseb need päemärgid seal pilvasteks ja Sveits läheb ja on kindlalt praegu kolmandal kohal. No nii, San Filippo ja Itaalia esimene varupadrun tuleb kindlasti võtta ja no nii, kaks vähemalt. Natukene käest ära ja juba päris jõudsalt ikkagi nokkis seal seda sihikut. Ja on esikolmik läinud ja see vahe nüüd ainult suureneb. No ütleme siis, et Sveits on ka veel mängus ja nüüd ei tule keegi järgi. Punane välgub igal pool, Ukrainal võimalisi linna. Ja Poola. Haig, vist on, läheb. Ja USA teeb väga head teate sõitu täna. Ja Ukraina nüüd viiest viis ka parandab siin positsiooni. Ja Kanada läheb täpselt samamoodi minema. Ja Itaalia viimane varu. Ja ei vea ikka need kaks viimast vahest välja. Ja. Kui oleks Vitotsil ja Viirelil, no ütleme kas või sellist normaalset toetust. Ja see juures Filippo ja Gontieju oma tulemuste osas on täiesti korralikud laskesuusatajad, aga kui palju nad teates kõrbevad. Ja eks see on kuidagi niimoodi, et see ühine jagamise roll või psühholoogiline selline raskus, mis ikkagi teate sõit toob ja äkki peaks Itaalia proovima panna neid esimesse ja teise vahetusse ja vastu pidi siis Vitotsi Viirer jagavad selle kolmanda neljanda vahetuse ära. Sest, no, tegelikult ka Vitotsi ikkagi sõidukiirus on selline, mis toidab teda ka kolmandas neljandas, kui ta kolmandas vahetuses esimene vahetus, viimas. Ja ei ole nii kiire vahetus, kus saab natuke, ütleme, et mitte nii kiire suusataja ka hakkama ja kui lasketiirust märgid alla saab, siis miks mitte proovida sellist jah, naiste nagu vahetuste vahetust Itaalia poole pealt vaadates. 1,4 kilometri peal viimases vahetuses oleme 15. kohal, nii et Rootsi on meist mööda läinud ja meie ees on nüüd Sloveenia 15 sekundi kaugusel, meie seljadaga Austria 14 sekundi kaugusel ja õige pea on Grete Kaim jõudmas siis ka oma esimesse lamades tiiru, kus on kohal just nimelt Sloveenia ja õige pea peaks sinna jõudma siis ka Eesti koondis. Aga kui me kolmandas vahetuses kaotsime 3-0-6, siis nüüd on see kaotus 3.31, see tähendab seda, et Grete ei ole väga hästi alustanud. Eelmisel hooajal ja Katrina Jurlova-Pertile kaks pedestaali kohta tuli, mõistagi ühistardis sõit Kondjalahti, vabandust, Östersundi maailmameistrivõistlustel, kus ta teenis hõbemedali ja siit samast Hoff-Wilsenist sprindis kolmanda koha. Nii, Grete Kaim on nüüd kohal, samal ajal on vaheaja punktis ja Katrina Jurlova-Pert, nii et me paneme nüüd siin kuuse juures kella käima ja hakkame vaatama, kuidas võiks tulla Mart Olspu Röiseland nüüd siis vaheaja punkti. Jurlova murdis seda tõusud sama võimsalt nagu esimesel ringil. Siin on torud tänaseks läikema löödud ja jaksab Venema koondis siin pingutada ja see vahe ei ole vähenenud. Ja meil on nüüd keeruline, meil on väga raske hetk. Nii, aga Mart Olsburöiseland on võtnud igal juhul 2 sekundit nüüd tagasi. Aga sõidab võrdselt, siis tähendab seda, et ta ei sõida täna kiiremini kui Jurlova. Nii, ja meie koondis nüüd on trafiringid juba soolas. Häkki on sõitnud võrdselt Jurlova-Pertiga. Aga noh, ikkagi see, mida Sveits nüüd teinud on siin hooaja alguses. Nii, ja kas meil, jah, kaks trafiringi lamades. Ai. Väga raske. Ja rajal ka Grete täna kuidagi väga kehve ka. Jah, ei saa ka öelda, et ta eile oleks väga hea olnud, aga jah, täna siis veel hullem. Nii, aga anname sõna ära Hoff-Wilsenis. Johanna, sinu vahetus tehtud ja kuidas sa tänase enda päeva kokku võtaksid? Kõige muuga jäin rahul, ainult püstitiruga jäänud, aga ma seal läksingi veidikene riskiga, et lasen pigem kiiremini ja sain need varud ka päris kiiresti alla, ma arvan. Sõiduga oli hästi? Sõiduga oli okei, jah. Et päris keerulised rajaolud olid, et päris paljud kukkusid. Minu ees Rootsi tüdruk kukkus viimasel ringil ja sellepärast nagu, ei pidi olema hästi ettevaatlik kogu aeg, aga ma arvan, et ma sain sellega hästi hakkama. Aitäh! Ja aitäh Tarmo selle intervjuu eest, samal ajal on jõudnud Olsburöiseland 3,4 kilomeetri peale. Ei ole siit ka väga palju nüüd midagi tagasi võtnud, see vahe on endiselt 23.
3,6 sekundit. Leena Häkil oli 34,9, nüüd on 35,5. Aga need kolm naiskonda on nüüd suures konkurentsis ja ma ei imesta, kui Jurlova Bertil midagi juhtub ja siit lõpuks Leena Häki võib veel tulla. Et see 35 sekundit ei ole nii suur kaotus, et seda püstitiirus ei annaks tagasi sõita. No nüüd on oluline see, et Jurlova ei hakkaksid mingisugused mõisniku mõtteid mõtlema, vaid tuleb teha oma tööd, seda tööd, mida igapäevaselt iga laske suusataja laske tiirus teeb, võtab asendi, ei mõtle tulemuse peale, mõtleb selle peale, mida ta teeb, laeb, päästmine, hingamine, laeb, päästmine, hingamine ja mitte midagi rasket ei ole, aga olulised hetked. On nüüd käes. Ekaterina Jurlova-Bergst on oma karjääris ühe korra vedanud Venema koondise võidule. See juhtus selle aasta alguses Oberhofis. Ja nüüd on suured hetked käes. Aga see püstilaskmise protsent sel hooajal 65. Häi, esimene jääb üles ja teine on ääre peal. Väga hästi, siiamaan hästi. Ja kui nüüd tuleb alla, siis on tehtud. Siis on see mäng mängitud. No nii, olemas, ja korras, olemas, ja korras. Venema. Ja Venema koondise jaoks on nüüd pidu läinud lahti ja õhtul võetakse eurod ja minnakse kõrtsu peale. Kuigi need on siin Hofvitsenis suhteliselt vähe. Röiselandil on juba lastud. Aga sellest ei piisa. Sellest tänasel ei, päeval piisab. Siin võib meil viimane ring sõiduks minna, sest siin on 15 sekundit ja kui Röiseland ikkagi oma mootori tööle viimasel ringil paneb, siis saame nii, näha 15 sekundit. Häkki laseb nüüd sinna Tiroolide suunas need laske. Kolm näinud juba mööda ja pakub siit võimaluse järgmistele veel siia pedestali konkurentsi sekkuda. Tagantpoolt tulevad Ukraina, see käsi Kanada, ei olegi Poola. Nii kõvasti värisenud, kui täna Häkkil väriseb. 4 üleval Sveitsil. Oi. Ukraina on kohal. No nii, Olena Pidrushna. Äkki teeb, mis vähegi suudab, aga üks ring on kindlasti. No kui siit ühe kära läheb, siis äkki Sveits veel võib minna ei siit ikkagi ära kolmanda kohala. Aga vaatame nüüd, kas keegi laseb siit nulli. Igal juhul Kanada on teinud suurepärase teatasõdu. Ei, punane välgub. Äkki Prantsusmaa. 2 on Prantsusmaal ja Pidrushnal 1. USA-l on nüüd omakorda võimalus. USA-l sõitmas viimast vahetust. Emily Dreisigacker. Ja võtabki siit USA hoopis selle nulli see ära. Ime. See on ime ja Ukraina saab ka minema. Nii et Olena Pidrushnal läheb ennem rajale aga kui Leena Häki. Aga neist muidugi Leena Häki on kõige kõvem sõitja. Vaatame nüüd palju Häkil läks aega. Ja Tšehi. 50 meetriseks trahviringis. Tšehi koonsel viimases vahetus Eva Puskarsikova Kristein. Ja lähevad siis koos ära. Oi, 4 naiskonda. USA, Ukraina, Šveits ja Kanada. Ja sealt tuleb veel ka Puskarsikova ja Julia Simoni ei tasu ka alahinnata. No nii, nüüd tahaks pilti rajale saada, mis toimub. Kas Jurlova suudab ka viimasel ringil seda hoogu hoida või Röiselandil on oma trumpmängu käia, sest see 15 sekundit ei ole ikkagi nii suur vahe. Meil on nüüd kõige tähtsam jõuda viimasesse tiiru enne, kui võite saab finissi. Nüüd Grete Kain peab sisuliselt põgenema. Siin ei ole enam mõtet oma sõitu sõita, vaid siin tuleb panna ambad ristis nii kõvasti, et sa jõuaksid viimasesse tiiru enne, kui jõuab sinna siis võistluse võitja. No jaa, aga oleme 18. välja läinud ja praegu 31 pealt Hiina on läbi läinud. Hiina ka on juba meist mööda saanud. Ja meie taga ongi nüüd veel ainult Soome. Jah, ei ole. Jah, Soome ongi ainult veel sõitmas. Ja siis kaks naiskond on ringi saanud, ehk siis Korea ja Bulgaaria. Aga millegipärast nüüd väga kaua oodatakse selle pildiga, mis võiks meil juba ammu rajale minna. Ja näeme siin Grete Kaim 3,1 pealt tuleb läbi, aga jäi, ei ole enam ja Röiseland on vaata mida on seda nüüd Röiseland minekos. Teinud ja Röiseland tuleb 15 sekundit võtnud tagasi. Kas Jurlova Bergst maksab nüüd lõivu nende kahe ringi eest? Siit minnakse postist mööda. Ei, ja saja see norralaste seemne vili otsa. Siin ei saa mitte midagi otsa. Norra läheb juba selle koha peal mööda. Siin on veel 2 võimast tõusu ka, nii et Röiseland on nüüd viimasel ringil ikkagi pannud selle käigu sisse, millele Jurloval vastust ei ole. Ja mida seal määrde kabiinis täna kokku on keedet ja suuskada alla pandud igal juhul 1,1 kilomeetriga. Mitte ainult ei võtnud 15 sekundit tagasi Mart Olspu Röiseland, aga ta on siin oma 20 sekundit võtnud ja Jurloval ei ole varianti ka. Ja Jurlova tegi endale liiga. No tahaks nüüd uskuda, et Jurlova ikka oma jalgade peal siin esimese ringi osa sõitis, sest praegu kui vaadad seda tõusutulekut, siis Jurlova nüüd ikkagi jaksab pingutada, aga Röiseland läheb oma teed ja see vahe ei olegi muidugi palju, 2,9. Aga 15 sekundit tagasi võtta 1 kilomeetri.
eetris ja osaga ja seal siis Ukraina Pidrusna peab Šveitsiga lahingut ja see lahing on kolmanda koha vääriline. Ja selge see, et siit tõenäoliselt Kanadal läheb raskeks. Ameerika Ühendriigid siia mängu enam ei sekku, täpselt nii nagu ka Tšehhi ja Prantsusmaa, nii et Ukraina ja Šveits jagavad täna omavahel kolmanda, neljanda koha ja ukrainlanad on ka suures mängus jällegi tagasi. Ja seda on Ukrainal kindlasti ka tarvis, sest tõepoolest vaatasin, et ei pannud Ukraina siis Merkusinat sõitma. Merkusinat ei sõitnud ka eile, aga Olena Pidrusna oli võtta ja praegu küll väga hea vahetus Ukraina poole pealt, aga Lena Häkki ei ole veel mitte midagi siin ära jäänud ega jätnud ja tal on omad šansid olemas ja mine tea, kas võtab juba sellel tõusul rünnaku Lena Häkki ette. Igal juhul Pidrusna veab seda 1,4 peale praegu tullakse, siit ei jää enam palju jää tulla. Ja Lunder ei jää ka ikkagi maha ja püsib, kuidagi püsib ambad ristis ikkagi seal taga veel kinni. Olena Pidrusnaad on juba ainuüksi lihtsalt hea näha suures mängus tagasi. Ka on olnud neid raskemaid hetki, aga eile esi 15 koht juba siit sprintis tuli ja Lunder võtab ennast tõusul järgi, nii et Kanada on ka endiselt pedestali konkurentsis. Ja 5,4 peal on vahe selge. 6,2 sekundit on Mart Olspur Öiselandi edu ja Ekaterina Jurlova Verkti ees. Ja see trio tõesti vägevalt seda kolmanda kohest lahingut pidamas, kas siis Šveits, Ukraina või tõesti Kanada suudab selle lõppu sõita kõvasti, aga tuleb Norra. Ja Mart Olspur Öiseland on kaks väga suurt teatesõidu võitu Norra koondisele toonud oma karjääris. 2016 aastal Oslos vedas maailma meistriks sisuliselt ainuisikuliselt Norra koondise. Täpselt sama asi eelmisel aastal Östersundi maailmameistri võistlustel ja Norra koondis võtab siit oma ajaloo 23. maailmakarika etapi võidu, jätkab seda hegemooniat ja Ekaterina Jurlova Bergt. No kuidas ta sellise kangi sai? Või kas midagi ka juhtus? No jah, see 15 sekundit tundub, et tõesti seda oli natuke palju, et seal pidi midagi juhtuma selle esimese ringi osaga, kui oleme jõudnud, siis lasketeeru üks nii, märk on üleval. Aga see kolmik ja Häkki ja Šveits on taas teist ja nädalavahetsust järjest minemas ja võimsalt minemas ja on Ukrainal ja Kanadal eest ära saanud. Ja siin ei ole Pidrusnaal ega Lunderil variantiga samale, kui meie oleme veel tiirus ja võitleme vähemalt sellest ja me nüüd... Minu meelest me saame ikkagi finishisse täna ära. Ei saa neid märke alla täna kuidagi. Ja siit Julia Simon veel seitsmendana tulemas, aga Lena Häkki on maailmakarikasarja üldarvestuses hoidmas kuuendat kohta. Vaevalt seda uskus loota. Nii vägevalt tulnud siia suurde mängu sisse oma hooajal, mis peaks olema talle suures laskesisutamises viies. Nii et Šveits võtab siit täna kolmanda koha, Ukraina neljas ja Kanada, midagi ei ole öelda, särgi number 16 ja täna võetakse viies koht. Või ja, isegi neljas. Ja Kanadal on kindlasti võimalus praegu Ukraina vastu sportida, aga Lena Häkki Šveits tõepoolest võimsalt teist nädalavahetust järjest on Nii, Kanada, Ukraina heitlus nüüd ja kas oli Kanada ja oligi vist Kanada fotofinish. Ja sealt siis tuleb Tšehhi ja sealt tuleb Prantsusmaa, nii et täna see sõidu ikkagi suur favoriit Prantsusmaa jäeti alles seitsmendaks. Nii, meie läheme nüüd ära 8. lasketiirust 18. kohal, 6.03 on meie kaotus ja šveitslannad on jällegi õnnelikud. Eelmisel nädalal tuli siis karjääri riigi ajaloo esimene piedestal naiste teate sõidus selle teise koha näol, nii et teist nädalat järjest Šveitsi naised on siis poodiumil. Ja kui vaadata seda rivistust, siis okei, Ankru naine Lena Häkki on tõesti praegu väga heas seisus, aga ülejäänud on kõik sellised... No, sõidavad sinna keskele sprindidistantse, tavadistantse, aga suudavad. No ütleme, Selina Kasparina on ka endine ikkagi väga kõva sõitja. Aga kui ma vaatasin seda, noh, nende nii-öelda võimekus suusarajal võrreldes teistega, siis täiesti keskpärane võistkond, aga lasketiirudest tehakse oma ära ja kui sul Ankrus ikkagi Lena Häkki, kes käis ka täna trahvi ringil, müstika. Nii et 19 naiskonda veel jäänud rajale. Saksamaa on 3 minutit taga, tuleb alles nüüd 5,4 pealt läbi. Noh, Kvistonil ka oli oma variant, aga täna ikkagi kogemuse pealt seda ära ei kasutanud. Ja siis tuleb Rootsi, kes alustas ju meiega koos seda teatevahetust viimast. Nii et Hanna Ööberi selles mõttes on teinud hea vahetuse. Aga sellest kõigest täna ei piisa. Esikümne koht tuleb siit vaid. Ja Franziska Hildebrand ja Saksamaa lõpetab selle võistluse 12. kohal Itaalia järel. Ja et ütleme, et kindlasti alla arvestuse täna Prantsusmaa, Rootsi, Itaalia, Saksamaa. Et need võistkonnad on võimelised heitlema poodiumi eest, aga täna nii.
kõike mahu poodiumile. On need, kes on tänasel päeval tugevad ja kui viimase vahetuse sõidu aeges vaadata, see Röisel on kõige kiirem ja vaatan just seda Jurlova kukkus siis nii palju ära, et kaotas 25 sekundit ja näitab alles 8. sõidu aega, et Tšehil Puskarčikova teine, Häki kolmas ja Hanna Ööberg siis neljas vahetuse aeg. Me pärast sellest kuuleme, aga see kõlaks loogilisena, ise siis seal ei ole nagu sellist raske tehnilist lõiku. Ei ole, jah. Et on see sama kurv, aga seal kurvis ju Jurlova ei kukkunud, no, see oli juba varem. Jah, kui siit lasketiirust ära minna, siis tulevad kergelt alamäge minekud ja siis tuleb üks pikem laskumine ja siis on seal tagant tõus, kus me saime selle esimese kaamera pildi, kus see tõus oli ära võetud ja platoo ja seal siis Röiseland läks juba Jurlovast mööda, nii et tal pidi juhtuma midagi varem. Eesti koondis ole nüüd 5,1 kilometri peale veel jõudnud. 17 naiskond läinud läbi, Kasastan on seal praegu 17. 5.20. Ja Greta läks 18. 6.03 kaotust. Et nii suurt kaotust tuleb otsida üle eelmisest aastast. Greta tuleb nüüd siit siia 5,1 kilometri peale. Ja noh, ega siin viimase ringilis midagi enam väga ei ole. 6.20 tuleb kaotust, sest ta otseselt ei võitle enam kellegiga. Et seal tagant kusagilt tuleb veel ka Soome. Aga jah, praktiliselt see on see võitlus, mis meil pidada veel on. Austria koondis pigem ka ikkagi altmineks selle koondisega, mis neil praegu kasutada on. Kristina Riider toob siis 14. Tuli seal kaks trahvi ringi, et algus oli palju lubav. Esikuuvikus oldi. Nii ja siit tulevadki juba Kasastan ja Sloveenia siit 5,4 pealt veel ja enne neid ka veel Hiina. Muidu Hiina koondises oleme siin rääkinud ka, et Uul-Einar Björndalen ja Darja Domratseva on neil siis peatreenerid, aga tohutult palju teenust ostetakse sisse Norrast. Ehk siis määrde teenus ostetakse kõik sisse Norra koondisest. Ei usalda Uul-Einar Björndalen. Noh, ta ütles, et tal ei ole mõtet hakata seal looma määrde tiimi, hakata seal pusserdama nende määretega ja siis, et äkki midagi õnnestub, et lihtsam on osta ja seal riigis raha on, maksta kinni lihtsalt Norra koondis. Nii et Norra koondis teenib väga korralikult puhtalt selle pealt, et nad teenindavad ka Hiinat. Ja Hiina koondis tegelikult täna ikkagi tuleb finiss ennem Kasastan ja Sloveeni, et kus nad alles alustasid, nii et meist saab ka Hiina jagu, Östersundis saime veel jagu, nii et ja Grete siin siis võitleb viimasel tõusul ja tõesti sellist kaotust ei ole nüüd tükka aega meie naiskonnal olnud, ja nagu tuleb täna. Et noh, küsimus ei ole enam olnud siin viimase aasta jooksul, eelmise hooaja jooksul selles, et me igal juhul lõpetaksime, vaid küsimus on ikkagi selles olnud, et me lõpetaksime vähem kui ütleme 3-4 minutilise kaotusega. Ja tegelikult ju Regina alustas ikkagi väga hästi ja tegi suurepärase vahetuse. Peale esimest vahetust olime küll 14. Kaotus oli vaid 24,9 sekundit, et see oli ikkagi super sõit Regina poolt, aga jah, siis hakkas alla poole minema ja midagi erilist enam ei juhtunud. Kaotasime kogu aega juurde ja ka lasketiirudes enam Tuuli lamades tiirus sai hästi hakkama, aga siis kukkumine selles kurvis ja sealt edasi alamäge. No nii, et lõpetame meie selle võistluse siis täna 18. kohal ja kusagilt peaks tulema veel ka Soome, kelle eest ei võistelnud täna Kaisa Mägeräinen, nii nagu me ka eile arvasime, et vaevalt Kaisa siia starti täna tuleb. Küll, aga Mari Eeder oli sees. Ma ei vaadanud kaustelt, kuidas ta läks, aga teises vahetuses, aga igal juhul Mari Eeder, no midagi väga erilist ei teinud, oli seal 21. ja tundus, et võitis isegi trahve, et kui tema vahetus üle andis, oli Soome 20. Ja Soome tuleb siit, nii et 6.36 Eesti kaotus täna. Ja no, Soomele teeme vähemalt ära ja Lätit ja Leedut ei olnud ka stardis. Ja Östersundis oli meie kaotus 4.31, nii et täna kadus kuhugi 2 minutit. Jah, ja see 4.31 oleks täpselt annud selle sama 14. Just. Koha meile. Nii et nüüd on siis finish. Soome on ka kohal, loodetavasti Harv ja sauna keris on neil kaasas ja saavad õhtul teha väikese sauna. Kui me oleme nüüd seisus, kus
hakkame ootama siis vaikselt meeste jälitussõitu. Kell 15.40 on see ülekanne meil algamas. Natukene praegu vaatame korra sellele ette. Ma ei tea, kas Tarmo ka meile planeerib veel miskit teha, aga vaadates nüüd meeste jälitussõidu ette kõigepealt Kalev. 59. Stardib. Ütles eile hästi, et ega siin kaotada rohkem ei ole väga midagi ja siit on ainult võita pool minutit punktini. Et noh, tegelikult see ei ole üldse ületamatu üles. Ei ole ja tõepoolest, kui tagantpoolt kedagi ei tule, siis Kalevi silmad peavad olema eespool ja loodetavasti suudab seal enesekindlust saavutada lasketiirudes ja võtab riske ja julgeb täna just riskida, et eks siis lõpuks näha ole, kuhu tõusta on, aga tõusta on palju, nii et eespool mehi on. Ja tipkonkurentsis kindlasti Johannes Tingespö läheb siin püüdma tuublit ja suurt sõitu, aga järgi tulemas ka päris mitu sportlast. Nii, aga Grete Kaimiga kuulame ära nüüd intervju. Grete, finisisse jõudsime, aga täna oli hästi raske kogu naiskonnal. Ja tõesti, Lamadis tiirus oli peal lasmisel vasak poolt tuul. Nägin seda kohe, et lips ei, siis tegin paremale. Ei olnud piisav, tegin veel, ei olnud ikka piisav. Et ootan põnevusega, mis siis treener ütleb. Sõidu poolest sinul täna? Üritsin peal anda nii, kuidas tuleb, et suusad olid super täna, et paremalt kindlasti kui sprintis ja saan siis motivatsiooni. Aitäh ja edu! Aitäh! Jaa, ei ole lihtne need sellised päevad kindlasti, aga ja noh, kindlasti ei ole ka lihtne seal üksinda seal taga tiksuda, et ega kui sul on teisi sportlasi kõrval, kellega sõita koos ja teha siis ja eespool lihtsalt olla motivatsioon ja annab see nii palju juurde, kui sa oled ikkagi tead, et sa oled esikümnes ja edasi. Aga jah, täna siis meile koht 18. Nii et, me oleme nüüd siis meeste jälitussõid ootel 15.40 hooaja esimene jälitussõit ja ma usun, et sellest tuleb üks jube vägev vaatamäng. Seal minuti sees on terve ports vägevaid mehi. Nii et tehke vahepeal väikene paus, käige õues, spordi jõuab ära teha ja jõuab isegi tordi ära teha. Nii et 15.40 oleme ETV-s tagasi meeste jälitussõit ja Kalev Ermits siis ka ainsa eestlasena startis. Kohtume 15.40.